Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf mae, yawzeu yawbaw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Aqnyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer khawf jawr nan dzeur tiq nan ngae mir, naqli 7 lar nae 8 lar keuvni arlawq, uqcif paw nar, ngaq naeq-aer yamawr dzoer-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Aqgeu-eu รายการ aqgeu-eu aryamq nga aernar, sheuqghae-eu zaqguq aryamq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ngaq nar khawf sheuqghae-eu nya-awr nae maeqlar maqngeur arlawq. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer pardmq lafkhoer bae dzawgeuf lar-eu jeq arlawq, bipyeuf-eu aryamq mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Oekeuv jawr nar khawf dawqcawq puq lef nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Naqba tiq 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 lar khawf toeqdav lef nya mae, maqngeur nar khawf aqbar aqgeu jeq khawf yurdav lef nya mae nar, khoernav taef maqngeur, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav lef naeq nya mae de arlawq. Nar arsaq saqler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma, ngar taef maqngeur lawr. Aerkhawf aqdui ha hawluf-eu yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma. Nar ngar ardzaeq ngaeq khawr dzeur nar khawf ngaeq khawr nya laer khawf aernaeq laf nya mae de arlawq. Ngar nar tov-aer ngaeq jawr taq mirnae arlawq, khar ghae nya lof-aer arlawq, aqlawq lawr-aer ngaeq ma de arlawq. Nar teumirnae oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae khawf yawzeu baw ma de arlawq. Nymrcif nar aqnyir deuq arlawq, pardmq sheuqghae pardmq lafkhoer nar, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq bae garkawv bae jawrluf-a siq, aqnyir deuq arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq aernar, aqgeu jeq-aer geuf nga aernar, ghaqkhav-eu paw dirdzaq tuvlof lawr, aqnyir deuq arlawq, ghaqkhav-eu paw arlawq, sheuqghae tsawrhaq ghaqkhav-eu paw nar taq-iq paw nar khawf, jaer paw nga, จุดแข็ง laer lawr, จุดแข็ง จุดที่มีกำลัง arlawq, tov dirdzaq mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae kurcawq ma arlawq, yawqha-euq ghaqpyawq aqgeu jeq le laer tiqkawv lof-aer aqdui ha cawtser lar khar-eu laer kurcawq ma de arlawq. Ghaqpyawq dzeurlaf-euq khoer mirnan dzaw maqngeur lawr, irbaq dzaw lawr, dzeurlaf khoer baq dzaw nar aqdui ha smrpyawq arlawq, smrpyawq khawf dzeur mae arlawq. Nar nymrcif nar nyiq pyawq dzaeq lar siq arlawq. Teumirnae aqdui ha khar nawr ba arlawq, dawqshar tiqbymr narhaq ler-awr nae aqdui ha ghof khof lar ngae tiqjawr, aqdui ha dzardziv pardziv khof ma arlawq, arciv parsar noeq khof ma, aqgeu jeq jeq ghaqpyawq jav ler laer lawr. Irbaq dzaw aqdui ha tiqkawv lof-aer khawvlar-euq arlawq, garkawv arlawq, tiqkawv lof-aer khawvlar-euq khoer aqgeu jeq jeq ghaqpyawq jav nga laer tiqpov dzardziv pardziv khof ma de arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, สวัสดีค่ะ dawqcawq puq ma de arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav lef nya mae de aqnyir deuq arlawq. Nar oekeuv dzeur nar khawf sarcaf maqngaer ni sarcaf naeqlaf arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha sarcaf teu nar tiq ghaq gharduq mr maqngeur arlawq. Aerkhawf aqdui ha aqkaqzaq gharduq mr jeq pyeuf ma arlawq. Teu hmq รายการ arlawq, khar dawqtawvluf khardzanr dov arlawq, ghawqmya pov-aer gharduq mya arlawq. Aerkhawf ngaeq pov ma arlawq. Ghawqmya รายการ dzanr dov khoer arlawq, yawq รายการ navluf nar aqdui ha aqkaqzaq-eu gharduq laer arpyar naqba tif taqtaq jeq pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq tiqkawv lof-aer ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq haw-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf nyani gharduq arlawq, ghawqmya gar khawf Kalizaq maqha geuf-a siq. Teumirnae tov-aer arlawq, รายการ tov-aer Facebook paw lmqmr tov-aer ghoeghoe-aer arlawq, ya haw-a siq arlawq, ghawqmya gar nar teumirnae aqdui ha sarcaf-eu teu arlawq, aqyawf ha-eu gharduq mr jeq khawf pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tiq ghaq gharduq mr jeq maqngeur, aerkhawf aqdui ha aqkaqzaq gharduq mr jeq pyeuf mae de arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq bae khawf kurcawq ma de arlawq. Jeq laer bof le nga arlawq. Dawqcawq puq ma de saqlaq-awr dzer arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, ardov de arlawq. Baqya mawr dzoer myav lar myav arlawq. Irbaq tsawrhaq piqtaeq ngae, tsawrhaq yawbui jav ngae oe-awr nae arlawq, maqpar yamawr mae arlawq. Ardov heughaq nar maqmuiq-a jawr-a arlawq, khoerngae pov maqmuiq of-ir ngae, aqyawf jawrgar oe-awq laer aerkhur mae laer arlawq. Aerkhawf ngar yawqha yawqha-euq lokheu lawr, lokheu laer kur nga taq-iq paw nar lawr, maqkhar nya mir-aer lawr. Nar irbaq paw nar maqkhar nya taef maqngeur, maqyaef nya maqyaef-eu arlawq. Tiq ghaq tiqpov khar mirnae nar teumirnae ir-eu khawf yawtsaq nya arlawq. พระเจ้าอวยพรครับ jeq arlawq, ขอบคุณพระเจ้าครับ arlawq, พระเจ้าอวยพร de arlawq, David arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. เป็นรายการที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ jeq arlawq, ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้กำลังใจ arlawq. Tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu cawq pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tiq ghaq tiqgar jawr ni mr nga laer mawr dzoer ngae khawf, aqjox-aer paq nga, mawr dzoer ngae khawf tiqkawv lof-aer cawqcawq-aer tiqkawv lof-aer tiqkhaeq maqtaq arlawq. Tov-aer gar ya mr tafluf mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de arlawq, ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma le arlawq. David laer kur nga lawr taq-iq paw, aqkhaq paw nar jeq laer maqsiq arlawq, aqkhaq paw nymr keuv maqsiq nya siq arlawq. Teumirnae aqkhaq paw nar maqsiq nya arlawq. ACT paw-eu arlawq, ประธาน pyeuf nga lawr, zaqguq paw-eu ประธาน arlawq, ประธาน laer kur nga nae arlawq. Aqyuif aqyuif arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawq, laqkhaq caer mir-a yawf nae gar ya mr taf-euq arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, oekeuv dzeur nar khawf tif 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 laer khawf tawqdaef laf nya mae, guiqlanq sharcaw jeq khawf bofdav le nya mae de arlawq, aqnyir deuq. Guiqlanq huiqma arlawq, yawqghaq navluf khar bofdav naeqlaf-euq yawqghaq navluf bae Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf de arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu jeq arlawq, kawq pyeuf mae de arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer, aqjox paq nga, Sarcaf-eu maqaer, tiqkawv lof ngaeqcawq le-eu maqaer arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha ngaeqcawq le ngae tiqjawr arlawq, comment lmq-anr bofdaef ngae tiqjawr, เปิดการมองเห็น laer khawf aer nya nga nae arlawq, aqcawq hawmawr khoer dzaeqlarni arlawq. Aerkhawf, aqsur aer ma arlawq, tiq ghaq gharduq maqngeur arlawq. Aerkhawf aqdui ha Aqkaqzaq gharduq mrjeq pyeuf ma arlawq. Nar ngaq nae nar, sheuqghae-eu pawrduq arlawq, sheuqghae pawrduq par jov geuf-a siq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Aqkaqzaq deuq nar, khoerngae baqdanae arlawq, khoerngae baqdanae, khoerngae pa-eu garkawv bae noeqkeuv nar, aqdui ha Aqkaqzaq gharduq nar, yaqyo aqli deuq arlawq, teunav nae maqsheuqghae mae lawr nyir deuq arlawq. Teunav nae maqsheuqghae, teunav nae maqsheuqghae-aer nga laer-aq, yapir taef dawr nae arlawq, haeq lawr, yaqmiqzaq arlawq, yaerngae ir lafmur lawr, aqbar khoer ma ngaq nae khar ghovshaw taq-euq aqbar aer ma, aqbar, aqdui ha Aqkaqzaq ghanrcae gharnae aqbar tov ghae-a arlawq. Aerkhawf aqdui ha aqdir aqma aer le nar, Miqyaer-euq khawkhaeq bae hawlar nar, aqdui ha yawqghaq navluf sheuqghae-eu ghaq pyeuf mirnae, aqdui ha sheuqghae-eu khoer aqjox-aer sheuqghae-eu tsaqlar laer lawr, yawqha-eu nuinoeq maqngeur, jawrshawr paw maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq garkawv arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae tafler-awr nae sheuqghae tsaqnya ni gharduq. Teumirnae, aqdui ha sheuqghae nae, sheuqghae ngae tiqjawr, pardmq teudmq aqdui ha bae toeqmaeq naeqlaf-eu jeq ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aqdui ha yasheuqghae-eu aryamq jav mirnae, ngar khawf ghawqmya jeq arlawq yajawr geuf-a siq, ghawqmya jeq yajawr lanq-a siq arlawq. Teugar lafkhoer nae ghawqmya jeq jawr geuf luf ma arlawq. Nar teumirnae khoertsawq jeq khawf pyeuf ma de arlawq. Oke nyir deuq, tawrmaer aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq, aqdui ha aqkar nawr pardmq lafkhoer bae maqanr ler minav-aer aqdui ha dawqshar tiqbymr ghaq yur geuf-ir nae aqdui ha aqkar nawr parmawr dzoer lar ma de arlawq. Yawqha navluf bae arlawq, aqkar nawr mawr dzoer ma de. Tsaq tersar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciq lafkhoer ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Aqmeq arlawq, nyirdawq arlawq, dawqcar tawbymr aqdui ha-anr bae ghaq zaler taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Aqdui ha dawqcar tawbymr arlawq, ghawqmya pov arlawq, aqdui ha ghaq baqbaq lar ngae tiqjawr dawqcar tawbymr maqnarhaq khawf car ngae tiqjawr ghaq zalar nya nyirdawq arlawq. Tawbymr taef maqngeur lawr, tiqghaq tirghaq gharduq dawqcar tawbymr car tawbymr maqdur ler nga nae arlawq, nar tiqnan khof gharduq nar, 2023 bae ngar ghaq yurgeuf-eu dawqcar pyeuf ma arlawq nyirdawq. Nar ghawqmya pov aqdui ha Miqyaer bae ngaer-eu aryamq jav lof-aer, aqdui ha aqyawf bae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, aqyawf aqdui ha iqbax pyaeqnaeq laf arlawq nyirdawq. Nar teumirnae aqdui ha-anr bae iqbax pyaeqnaeq laf lof-aer aqdui ha aqyawf-anr bae jaceuq ngae tiqjawr nuima lafkhoer nae saflar lafkhoer nae jaceuq-eu teu arlawq, yawdui muiq mae nyirdawq arlawq. Nar teumirnae dawqcar tawbymr khawf ghawqmya ghaq arlawq, carcar-aer jawr nae ghaq yurgeuf luf taef-a laer teu noeqtmq ma arlawq nyirdawq. Oke, aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr bae oekeuv dzanr deuq-anr bae arlawq, dawqcawq tiqpov parpuq maqsiq de arlawq. Ngar aqgeujeq ngaeqlaeq nar, ngaeq-eu yawkawr nya aernar khawf bofdav lef nya mae de arlawq. Nar khar ghae nya lof-aer ngaeq arlawr lawr-ir ngaeq ma de arlawq. Nar nymrcif khawf laqkhaq caer mir-a arlawq. Aqdui ha tiqkawv laer parya mawrjawr lar mirnae aqkar nar jawr nar aqdui ha ABS smr khof jav mirnae aqkar nar jawr nar aqdui ha maqya mawrjawr nga arlawq nyirdawq arlawq. Nar teumirnae teu nymrcif lafkhoer nar aqdui ha arcuiv arlawq, arcuiv aqjox-aer paq nga, arcuiv jawrdeuv 23-anr bae arlawq, arcuiv anr ler nyani gharduq laejae lar ma arlawq nyirdawq. Aqdui ha ghawqmya pov-aer ma lawr. Ghaenya nar tiqnan khof nar pardmq teudmq lafkhoer sheuqghae pardmq lafkhoer bae dzawgeuf mawf nya arlawq, dzawgeuf jir mawf nya arlawq. Aqdui ha yawqdmq yawq-anr bae khawf dzawgeuf-ir nya paq-aer lawr. Aqjeq mirnae nga nar aqdui ha aqkaqzaq deuq bae ghawqmya dmq arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq-euq ghanrcae gharnae bofdov lef-euq pardmq khoer bisiq nya mawf nya. Nar garkawv khoer bi ghovshaw mawf nya arlawq. Ngar taef-aer, ngar taef maqngeur lawr, ngar taef-aer, ngar ghaq za lar lof-aer aqdui ha khawf bi ghovshaw mawf mir-a lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqdmq yawq khawf bi khawf-ir mawf mir-a arlawq. Teumirnae aqdui ha khawf ma-ir ma arlawq. Oekeuv dzeur deuq-anr bae arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav lef nya mae de nar, guiqlanq sharcaw taef maqngeur, dawqcawq puq lef, dawqcawq khawf puq lef nya mae nar, narhaq dawq jeq jav nar khawf, narhaq dawq khoer khawf bofdav lef nya mae de arlawq. Aerkhof nya nar ngar khawf, ngar aerkhof naeq ma de arlawq. Maqaerkhof nya nar, maqaerkhof nya nya laer aernaeq nga lawr arlawq. Nar yapov tser lanq-ir ngar nae, yapov tser lanq-ir-awr nae nar, aerkhof naeqlar ma de arlawq. Teumirnae narhaq dawq jav nar khawf bofdav lef nya mae arlawq. Oke, nymrcif aryamq lafkhoer nar aqnyir deuq arlawq, aqdui ha dzeurlaf-euq mirnan dzaw maqngeur lawr, heubar dzaw, heubar dzaw aqdui ha arcuiv khawf iqbax. Nymrcif nar sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq-eu garkawv dzawgeuf lof-aer arlawq nyir deuq arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq aernar ngaq kawv nya nga, ghaqpyawq ngaq hmq jav nga nyir deuq. Nar aqdui ha ghaqpyawq aer laer aer ngae tiqjawr, nymr dzaqguq deuq nar maqghovshaw nga nae arlawq. Ngar khawf arlawq, ngar khawf aqdirma nar ardanqbae ngae ghaqpyawq aer khoer aqjeq la laer maqghovshaw nya, zanqler nya arlawq. Nar saqlaq saqlaqma deuq-anr bae narhaq arlawq, ghaqpyawq aer khoer aqjeq la laer lawr. Nar saqlaqma ha aer-eu ghaqpyawq aer khoer nar, ghaqkhav-eu dzerdzaq laer lawr, ghaqkhav-eu dzerdzaq tov laer lawr. Nar taiq paw nar khawf จุดแข็ง la, maqngeur nar khawf จุดที่มีกำลังมากที่สุด la laer tov dzerdzaq lawr, ghaqkhav-eu paw laer khawf aernya gardmr nga nae lawr. Nar teumirnae aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq paw ghaqkhav-eu arlawq, ghaqkhav khoer, ghaqkhav maqngeur ghaqpyawq khoer hmq aqgeu jeq tiqjav la laer yawqhar yawqha khawf bi cawqtser hawmawf mir-a arlawq. Nar yawqha-euq ghaqpyawq aqjeq la laer siqnya-awr nae aqcawq-euq ghaqpyawq ngaq-euq gardzer jawr-eu ghaqpyawq khoer aqjeq la laer siqnya nar aqdui ha tiqkawv lof-aer gar mrtaf ngae maqngeur nar khawf tiqkawv lof-aer aqgeu jeq mrtaf khawf lawr ghovshaw dzaeqlar nga teu aqyawf-euq ghaqpyawq tov ler ghae nar, ngar aqyawf ha nae gar aqjox ya mrtaf-ir la, ngar nuima aqjox ya taq la laer ghovshaw nya dzaeqlar mirnae, aqdui ha ghaqpyawq teu ngaq jeq siqnya nar yawdoer muiq nga arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur-eu, aqdui ha-anr bae sheuqghae luf-eu arlawq aqyuif ghaq arlawq, aqdui ha ghovshaw nar aqyawf-euq ghaqpyawq geujeq nga laer ghovshaw nar, aqyawf ha-anr bae ghovshaw nae, aqyawf ha ngaeqlar ngae tiqjawr aqdui ha nuima laeqhmq nya nga lawr, aqdui ha ghovshaw naeq nya nga lawr, aqdui ha ghovshaw naeq nar aqdui ha khawf nuima teu nar maqnar nya nga lawr nyir deuq arlawq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha yawqghaq navluf-anr bae khawf kurcawq jeq pyeuf ma. Aqyawf ha aqdui ha yawqha yawqha-euq ghaqpyawq khoer povduq lar khar-eu laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. ขอพระเจ้าอวยพรครับ arlawq guiqlanq huiqma de arlawq. ขอพระเจ้าอวยพรด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพร arlawq guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav de, Miqyaer guiqlanq bif de laer aer-eu nga nae arlawq. ถ่ายพร nae paev lef nar lawr, ถ่ายพร nae yurdov lef nar lawr. Ok, aryamq bi smq mir gharduq aqdui ha khawr khawr ma-ir ma arlawq. Nymrcif aryamq gharduq nar, nymrcif nar khawf jawrdeuv 23 lafkhoer jawrluf maqsiq arlawq. Sheuqghae tsawrhaq ghaqpyawq nar aerkhawf nymrcif nar aqdirma-ir nar oeq pyawq tiq pyawq jawrluf-eu arlawq. Aqdui ha arcuiv hawkhof ler ma, arcuiv sharnoeq khof ler ma arlawq. Dzeurlaf-eu smr arlawq, dzeurlaf-eu smr jeq khoer aqgeujeq la arlawq, ghaqpyawq smr jeq khoer aqjeq aqjox ghae la laer aqdui ha arcuiv hawkhof-ir ma arlawq. Aqdui ha dzardziv jiv khof nyani gharduq arlawq, aqdui ha tiqkawv laer hawkhof-ir ma arlawq. Ghaqpyawq ardanqbae jeq arlawq nyir deuq arlawq. Ghaqpyawq ardanqbae jeq khoernar aqgeujeq nga aernar, arlawq, panlaeq taqnya arlawq. Ardanqbae jeq arlawq, sheuqghae tsawrhaq-euq ghaqpyawq ardanqbae jeq khoernar aqgeujeq nga aernar, dzoer ghaq-euq ghaqpyawq arlawq nyir deuq arlawq, dzoeq ghaq-euq ghaqpyawq arlawq, dzoeq ghaq-euq ghaqpyawq khoernar, aqdui ha noeqtaq nya nar arlawq, dzoeq ghaq-eu aer khoernar aqyawf nar yawcaev yawlaer ghae nga nyir deuq arlawq, yawcaev yawlaer. Aerkhawf aqyawf-euq yawmuiq jeq khoernar arpyar kharjav-euq lof-aer mrkeuv nga arlawq. Nar aqyawf yawcaev yawlaer ghae-eu baqda mirnae dawq ngaeq-euq dawqtmr khawf aqdui ha bae nuima lar nar lar paq-aer ngaeq nya nga. Nar nuinyir lar paq-aer khawf ngaeq ghae naeqlaf nga arlawq nyir deuq arlawq, tov-aer lof-aer ghae-eu ghaqpyawq arlawq. Nar aqdui ha-anr bae, aqdui ha gar mrluf-eu arlawq, aqdui ha-eu, aqdui ha-euq bawleq laer khawf aer nya nga nae arlawq, aqdui ha-euq bawleq la maqngeur nar khawf maeqleq la laer, aqyawf ha aqjox ghae-eu ghaqpyawq nga laer siqnya nar, aqdui ha aqyawf ha bae ghovshaw nya nga. Aqdui ha-anr bae sheuqghae luf-eu maqngeur nar aqdui ha-euq bawleq maeqleq la maqngeur nar khawf aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq la, dzoeq ghaq-euq ghaqpyawq lof-aer ghae nar aqyawf nar yawcaev yawlaer ghae nga nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqyawf nar arpyar kharjav-euq lof-aer mrkeuv nya nga. Nar aqyawf-euq maqmuiq-eu jeq khoernar, aqcawq bae hawteq-eu arlawq, tiq ghaq taef-aer ngaeq jir-eu arlawq, nar mrcaw nar ghaq laer aer-eu arlawq, aqyawf nar ngaeq-euq lof-aer taef bi mr mawf nga nyir deuq. Aqyawf-euq saevdzeuf aer ma tov laer ghae nga. Nar teumirnae aqdui ha tov laer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer yamawr dzoer nae yamr taf ngae tiqjawr, aqyawf nae ngaeq-euq gar arlawq, aqdui ha nuinyir maqya noeqnyir nga. Aqdui ha aqyawf nae ngaeq-euq gar, aqyawf nae mrdov lef gar aqdui ha nuinyir yawqha yawqha maqya noeqnyir nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf-euq saevdzeuf tov laer ghae nga. Dzoeq ghaq-euq ghaqpyawq arlawq, aqyawf tov laer ghae nga nyir deuq. สวัสดีวันใหม่ค่ะ arlawq, สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีนะครับ dawqcawq puq ma arlawq, dawqcawq puq ma de. Oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq, tiqghaq maqbof dav le nga siq. สวัสดี สวัสดี พระเจ้าอวยพร arlawq, สวัสดีนะครับ dawqcawq puq ma. สวัสดีนะครับ arlawq, ชื่อเฟซ arlawq, Facebook nar jeq nga aernar, miqpir-eu laer sheur-eu jeq arlawq, dawqcawq puq ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma. Ok, aqgeujeq narhaq dawq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq, nar guiqgeu ir ma de arlawq, guiqgeu ir ma nar, nar nae bofdav le khawf comment dav le khawf gui ma de arlawq. Ok, nymr pov nar, sheuqghae tsawrhaq-euq ghaqpyawq nyiq jeq tiqjeq arlawq, aqdui ha dzeurlaf-eu arlawq nyiq jawr, aqdui ha arcuiv yahaw iq ma lawr. Nyiq pyawq tiq pyawq khoernar aqgeujeq nga aernar, maeqbawq mr-eu ghaqpyawq arlawq, maeqbawq mr-eu ghaqpyawq teu nar aqyawf nar duqyawr ni ghae nga arlawq, aqyawf nar duqyawr ni ghae-awr nar sawqseuq ni ghae nga arlawq, gar mr maqkhaq arlawq, aqyawf cawcir-eu jeq maqkhaq, gar daeqbir-eu jeq maqkhaq arlawq, pawv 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 laer arlawq. Teumirnae aqyawf nae gar mr taf khoer aqyawf awf nga nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, gar daeqbir-eu taq khoer hmq nar carcaev laer kur nga nae lawq, yawmar arlawq, yawmar nar yawduq baw-eu arlawq, carcaev nar yawr ngaeq maqsiq arlawq, ngaer nya arlawq. Jeqpov navluf ngaeq gar nae mae arlawq, ngaer nya arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Nar, sheuqghae tsawrhaq teu arlawq, teudeuq nae mr-eu nar aqyawf nar yawr nga, aqyawf ha nae mr nar khoer nar yawawq nga lawr, yawmuiq nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar yawjeq navluf laeqhmq taq mirnae lawr. Nar teu nar nyiq hmq tiq hmq nga lawr. Nar sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq smr jeq tiqjeq arlawq, smr hmq tiq hmq khoer nar, aqgeujeq nga aernar, bi hawgeuf-eu arlawq ghaqpyawq arlawq, tov laer ghae-eu saevdzeuf arlawq, tov laer ghae-eu ghaqpyawq khoer nar aqyawf mr gar arlawq, aqyawf mr gar bi hawgeuf-eu bi dzawgeuf-eu laer ghae nga arlawq. Yawr-eu ghaqpyawq tov laer ghae-eu deuq nar lawr. Nar teumirnae iqbax sarpyaeq ma nyir deuq arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq, teu hmq maqkeuv ler nga siq arlawq. Smr hmq tiq hmq khoer nar cawq gm-eu ghaqpyawq arlawq. Iqnan nar oeq hmq tiq hmq ur-ir nga nae arlawq. Ardzaeq tiq hmq dzae, tiq hmq dzae-ir taq nga arlawq. Tiqpov of kov lar maqsiq arlawq. Smr hmq tiq hmq khoer nar cawq gm-eu ghaqpyawq arlawq, cawq gm-eu ghaqpyawq khoer nar maeqbawq gm-eu arlawq, gaqtsaq-eu yawkawr arlawq. Khoerghaq ngaeq nar khawf gaqtsaq-eu yawkawr teumirnae aqcawq aqyawf-anr bae gaqtsaq lar-eu teu aqyawf awv nga nyir deuq. Aerkhawf tov laer ghae tsawrhaq deuq nar aqgeu gar khawf gaqtsaq gaqtsaq mirnae teu nar yayanr tiqjeq pyeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Nar aqyawf ha-eu tov laer ghae-eu saevdzeuf arlawq, tov laer ghae-eu saevdzeuf-eu yayanr jeq nar aqgeu jeq nga aernar, aqcawq hawr aqdui aqjox-aer sharnoeq saqsawr-eu arlawq, sharnoeq aqyawf sharnoeq nga arlawq, aqcawq aqdui-aer sharnoeq nga aqdui, aergeuf nar aqcawq-euq nuinoeq khoer khawf ya sharnoeq nga ya narhaq nga arlawq nyir deuq. Nar sheuqghae-eu cawq gm-eu ghaqpyawq teu hmq yayanr nyiq jeq nar khawf, aqcawq-anr aqdui-anr durlar lovlar-eu aqjox-aer la arlawq, teu ya sharnoeq tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar nuijan arlawq, aqcawq-anr aqcawq-euq hawr-eu aqdui-euq jan jeq aqjox-aer la lawr, teu ya sharnoeq tiqjeq pyeuf-a arlawq. Tov laer ghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq arlawq. Nar teumirnae smr jeq mae arlawq, ghaqpyawq smr jeq mae. Aqdui ha dzeurlaf-euq arlawq nyiq jawr, dzeurlaf nyiq jawr khoer aqdui ha tiqkawv lof-aer khawf iq dzeur-eu ardanqbae jeq nar khawf, dzoeqghaq-eu ghaqpyawq arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar maeqbawq mr-eu ghaqpyawq, nar smr jeq tiqjeq nar khawf cawq gm-eu, nar nymr jeq nar khawf oeq pyawq tiq pyawq anrler nga lawr. Nyiq oeq pyawq tiq pyawq khoer nar aqgeu jeq nga aernar, bi hawgeuf-eu ghaqpyawq arlawq. Bi hawgeuf-eu ghaqpyawq khoer aqjeq aqjox la laer aqdui ha tiqkawv lof-aer haw-ir ma nyir deuq. Heulof-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha maqmr-eu jeq aqcawq-anr mr laer maqkhaer-eu mirnae, jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq mae. Cantae-eu tsawrhaq deuq sheuqghae-eu tsawrhaq daefmaeq daefmawr gar haw-awr nuijan anr-awr cantae mawf mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha maqle keuv haw-euq-aq, maqle keuv haw-euq gar aqcawq-anr maqsheuq keuv nya arlawq. Nymr cif nar sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq oeq jeq tiqjeq khoer nar bi hawgeuf bi dzawgeuf arlawq. Tov laer ghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq khoer nar aqyawf aqjeq aqjox ghae nga aernar, aqyawf nar maqmr-eu jeq arlawq, maqmr-eu jeq khoer hmq bimr laer maqjawr nga, maqaer nga arlawq, myawqkhaer khawf maqkhaer nga. Teumirnae tov laer ghae tsawrhaq deuq nar jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer aer nga. Aqyawf mr-eu laer bi hawgeuf bi dzawgeuf-eu ghae-eu tsawrhaq mirnae lawr nyir deuq. Teumirnae aqyawf nar jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu sheuqghae tsawrhaq pyeuf nga arlawq. ขออธิษฐานเผื่อให้กับแม่ผมหน่อยนะครับ ในการผ่าตัดสายตา แม่ผมชื่อบุษาครับ jeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Maqmawr lar nya arlawq, aqbar arlawq, ผม laer aer mirnae ardov maqsiq aqnyir maqsiq arlawq. Teumirnae ardov laer kur ma arlawq, maqsiq nya mirnae lawr, aqbar maqmawr lar mirnae lawr. Aqyawf-euq aqma-anr bae maernui-anr bae yaeq ler ghae jeq arlawq, maernui yaeq khoer nar taq-iq paw nar ผ่าตัด arlawq. Maernui aqyawf ha yaeq ler ghae mirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae khawr nawr arsaq saqler ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer aqyawf-anr bae guiqlanq sharcaw naeq ma nyir deuq arlawq. Ok, nar teudaef maqngeur, tiq ghaq paq nar gharduq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav laeq nya mae de nyir deuq. Guiqlanq sharcaw naeq mawf mir-a arlawq. Aqdui ha tiq ghaq tiqgar jawr nga laer-aq, Miqyaer yufgar navluf jawr Miqyaer mirnae nawq naeq-aer khawf jawr ngaq naeq-aer khawf jawr. Nar aqdui ha tiq ghaq tiqgar jawr nga laer-aq baoq arlawq, Miqyaer-euq baoq khoer Miqyaer gar maqmr maqngeur-a arlawq, Miqyaer-euq baoq maqkeuv-ir laer maqngeur-a de. Teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf maqguv ni khawf bi bofdav le mawf mir-a. Miqyaer aqdui ha naeq jawrluf mirnae aqgar jawr ni guiqlanq sharcaw naeq khawf Miqyaer gar mr mae arlawq nyir deuq. Teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf maqsaq danr ni bofdav le nya mae de arlawq. เป็นพี่ครับ jeq arlawq, ardov jeq arlawq, aqshoe kur-eu tsaq mir-a arlawq, ardov arlawq, ardov kur-eu tsaq mir-a arlawq. Ok, guiqlanq huiqma de dov-awr de arlawq. Maqsaq dawr ni arlawq bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma nymr arsaq saqler ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Ok, tov ma nymrcif par-ir jaq ma. Nymrcif lafkhoer nar arlawq, aqshoe oeqkawv tiqkawv khoer nar bi hawgeuf-eu arlawq ghaqpyawq arlawq เป็นจุดแข็งของเขาก็คือ taq-iq paw aernar bi hawgeuf aernar คือให้เรียนรู้ arlawq ดูแบบอย่าง arlawq ดูให้เป็นแบบอย่าง laer aer nya nga nae taq-iq paw nar arlawq, aqkaq paw nar bi hawgeuf-eu ghaqpyawq arlawq. Nar bi hawgeuf-eu ghaqpyawq zmq-awr aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbym-eu arlawq, aqcawq bae sheuqghanr sheuqbym-eu ghaqpyawq aqyawf nae zmq-eu teu nar geujeq nga aernar, ardanq baenaeq-eu arlawq, ardanq baenaeq-eu, ardanq baenaeq-eu teu nar ngar mr gar nawr hawgeuf-awq arlawq. Tov lof-aer ghae-eu ghaqpyawq arlawq, tov lof-aer ghae anr-eu arlawq, tov lof-aer anr-eu ghaq pyawq, aqyawf ha zmq-eu khoer nar, aqyawf mr gar yabi haw nga, aqyawf mr gar aqcawq beu ter yabi haw nga. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqda da naeq-eu, ngar mr gar nawr cawba-awq. Nar ngar mr gar nawr cawba-awq. Aergeuf nar sheuqghae ghaq lawr mr gar, bi sheuqghanr ghaq nae yabi cawba nga lawr. Ardanqbae nar ghovshaw lar paq-aer ceuv, yawawr-ir ngaeq ma arlawq. Yawjeq barjeq ngar sheuqghae ghaq nga arlawq. Nar ngar tiq ghaq paq-anr bae sheuqghanr ler ghae ngae tiqjawr, ardanqbae ngae ngar mr gar aqyawf ha yabi ter yabi haw nga. Aqgeu jeq mr maqkaq, ardanq irkanr baw jawr tsawrhaq deuq aqgeu jeq sheuqghanr mawf-eu maqkaq lawr. Ardanqbae jeq nar khawf aqyawf ha yabi ter yabi haw nga arlawq. Yawjeq majeq, yawjeq majeq guiqlanq dawqmaeq-eu maqaer arlawq. Nar tiq ghaq paq, aqjox paq nga, tiq ghaq paq-anr bae sheuqghae ler ghae nar khawf, ardui ha maeq gar, ardui ha mr gar aqyawf ha yabi haw nga. Aqjox janr la, aqjox mr la laer lawr. Maqngeur nar khawf uqduq tanqnymr bae yapyawr ya-eu arlawq. Maqngeur nar dawqtawvluf uqduq tanqnymr lafkhoer bae lavluiv-eu arlawq, lavsav-eu khoer aqjox-aer janr la laer, ardui ha sheuqghanr ler ghae ghaq-anr bae yabi haw nga. Ardanqbae ngae, nar nyiq jeq tiqjeq khoer nar aqda da naeq-eu lof-aer lawr. Aqdui ha mr gar aqyawf khawf arciv bi cawba, khar cawba nya lof-aer bi cawba laer lawr. Yawjeq majeq tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf, jeqgaf jeqgaf ka-eu gar, jeqgaf gaf gar arlawq. Aqyawf aqdui ha zaq bae sheuqghanr ler ghae nar khawf, aqdui ha zaq bae jeqhu bi haw-awr nae, aerlawr nymr pov-aq yabi cawba, mrmyawf bi yawr ir laf, maqngeur nar khawf pyurbaf yabi ir laf laer teu teu arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar khawf bi cawba-eu arlawq. Nar smr jeq tiqjeq khoer nar aqgeu jeq nga aernar, ardov dov naeq-eu arlawq, nawr mr gar ngar cawba ma arlawq. Nymr pov nar, ardov dov naeq-eu arlawq, aqsur nar aqda da naeq nga lawr, aqda da naeq ngae tiqjawr, aqyawf yabi cawba lar nga lawr. Nymr pov nar ardov dov naeq-eu, ardov dov naeq, iqbax zeur bae ma. Ardov dov naeq-eu khoer aqjeq aqjox janr nga aernar, aqyawf yabi mr ma nymr pov arlawq, aqyawf yabi mr-eu, nawr mr gar ngar cawba ma. Nymr pov nar aqyawf yabi davlar nga lawr. Aqyawf mr gar aqdui ha cawba naeq arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar khawf, ardov dov naeq-eu arlawq, ardov dov naeq khoer nawr taef mr-awq arlawq. Nymr pov nar aqyawf taef-aer yabi mr nga arlawq. Aqyawf taef-aer bi mr-aer nga laer aqnyir dawq aqdui ha tiqpov taef tuf laer byaerdzae-eu maqngeur nga lawr. Aerkhawf narhaq paw jawr nae ya hawluf nga lawr, aqyawf mrlaeq lar ngae. Maqngeur nar khawf, aqjox-aer la ya lavsav la laer hawdov nae aqyawf bae ya maeqnaeq siq arlawq. Nar teumirnae oeq jeq tiqjeq nar khawf, ardov dov naeq-eu aqyawf pyaeq nae bi mr-eu arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, aqdir ghoejir-eu arlawq, aqdir ghoejir khoernar, nawr mr gar tiq ghaq paq bi haw geuf-awq. Nymr pov nar aqyawf aqcawq bae sheuqghanr ir-eu arlawq, aqcawq bae sheuqbymr ir-eu aryamq khoer keuvlar sawq nga. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq arlawq, bi haw geuf-eu ghaqpyawq teu nar aqyawf mr-eu ardeuv-aer tiv teu ngaq jeq nga arlawq. Nymr pov-aq ngaq jeq tiqjeq anr ler ma, ngaq jeq tiqjeq anr haw ir ma nyir deuq arlawq. Ngaq-euq ghaqpyawq ngaq jeq tiqjeq khoernar ngaq jeq nga aernar, dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq arlawq. Ghaqpyawq teu hmq nar, teumya hmq gar nae arlawq ngar yagui mawr ngae tiqjawr myavnav navlar paq-aer ghae-eu ghaqpyawq tiq hmq nya ngaq gharduq lawr nyir deuq arlawq. Ghaqpyawq teu hmq aqgeu jeq nga aernar, aqjox nga aernar, gar yawmuiq yawhuiq ghawqmyani ghawqmyanrni mrle laer ngeur nar, sheuqghae-eu tsawrhaq ghaqpyawq heu hmq, dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq heu hmq ya zmq-eu mae. Aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq, aqdui ha gar tiqjeq paq mr laer ghae ngae tiqjawr, gar yawhuiq maqngeur nar khawf gar ghawqmyanrni mr tsaf le laer ghae nar, teu hmq ghaqpyawq teu hmq ya zmq nya nga nyir deuq. Gar ya daeqbir-eu arlawq, gar daeqbir-eu ghaqpyawq teu hmq ya zmq nya nga. Cawqcir maqcir ni lawr, cawqcir cir laer aer nya nga nae dawrcoeni aernar lawr nyir deuq arlawq. Cawqcir maqcir ni ghaqpyawq teu hmq ya daeqbir nya nga, ya bifnaeq nya nga. Aqjeq mirnae tov-aer nga laer aqdui ha tiqkawv laer maeqhu paw par-awr caf maqsiq. Ghaqpyawq heu hmq-aq maeqbawq gm-awr mr-eu mrngaeq daeqbir-awr, baoq khawf daeqbir-awr, baqmaf baqmur gm-awr nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teu cawqgm-eu jeq pyeuf nga nyir deuq arlawq. Cawqgm-eu baqmaf baqmur tiqkawv laer mr-eu baoq zmq-eu aryamq, baoq bif-eu aryamq arlawq. Teumirnae cawqcir taqcir lar jeq mirnae aer nga aernar, tiq ghaq paq-eu gharduq nar tiqjeq taef-aer yawqha taef-aer nyaeftaeq taq-awr nae, teu hmq khawf maqbif naeq peuq, teu hmq khawf maqbif naeq peuq arlawq, baoq arlawq, baoq aernar, aryaq lawr nyir deuq arlawq, yawjeq majeq aer ma. Yawjeq majeq, Ngaq-euq gharduq nar ghovshaw awq jeq jeq-eu khoer nar saqlaq mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yagaq haw khawf ngeur arlawq, nar yasiq nya haw khawf ngeur, nar yamawr haw khawf ngeur arlawq. Teumirnae saqlaq-anr bae ciqcaev ma arlawq. Saqlaq-anr ciqcaev-eu awq jeq nya arlawq. Yawqghaq yawq nar aqgeu jeq ciqcaev khawf, teu nar yawqha naeq ir nga lawr. Aerkhawf ngar ghovshaw jeq jeq khoer hmq nae ciqcaev ma arlawq. Yawjeq meujeq saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawq khawf aqyawf mae arlawq. Dawqshar sheuqghae khawf aqyawf sheuqghae. Nar yawqjeq navluf, uqduq tanqnymr lavsav pyurdaq arnaeq arlawq. Yawqjeq navluf guiqlanq shar khawf aqyawf taef dzanr teu aqnyir dawq arlawq. Tov lof ghae nar, baoq aryaq teu daeqbir maqdaeqbir ni yawqha taef nyaef zif taq, yawqha taef nyaef taeq taq geu dur nga aqnyir dawq. Nar tov lof ghae nar, baoq aryaq teu arlawq, par smq ir nga aqnyir dawq arlawq. Khawq ir nar maqtser par smq ir nga. Aerkhawf teugar ardui ha nae gui lef lof-aer nar, baoq aryaq teu yabif peuq nga arlawq. Guiqlanq shar-eu teughaq bae bifnaeq de arlawq. Pyurdaq arnaeq-eu nawq bae bifnaeq ma de. Dawqshar sheuqghae-eu nawq bae bifnaeq ma de. Tmq lavsav nawq bae bifnaeq ma de. Daqyan ha-eu tmq ghaq bae bifnaeq ma de laer aryaq teu yadaef bir nya nga. Yawqha taef maqnyaef zif taq ni lawr. Yawqha taef nyaef zif taq lawr nar ghaqdoer khawf yawqha taef doer jeq jeq mae aqnyir dawq arlawq. Khoertaef maqngeur-eu, baoq aryaq teu par khawq ir nya jeq gar nae arlawq, maqkhawq ir ni yawqha taef nyaef zif taq mirnae maqir ganr nya nga aqnyir dawq arlawq. Teu taef maqngeur lawr. Teumirnae ardui ha teu yawqjeq yawq nae khawf ciqcaev nya mae de arlawq. Aerkhawf ngaq-anr bae mawr jeq jeq lar-eu aqbar tiqjeq tiqbar pyeuf nya lawr. Teumirnae ghovshaw jeq jeq-eu aqbar nya arlawq. Nar teumirnae ngaq nae ghovshaw laer arlawq, jashawr jeq pyeuf ma lawr aqnyir dawq arlawq. Arcuiv guicaf maqsiq. Baoq-aq yawqha taef-aer ngaeq-aer tuvtaeq nar, ngaeq-aer byov ir-awr, ngaeq-aer bi khawq ghae nar, ngaeq-aer myaqlar-eu mae arlawq. Aqsur aer lof-aer, baoq aryaq teu yawqha taef tuvtaeq nar, ngaeq-aer byov ir nga, ngaeq smq ir nga arlawq. Yawr, ngar bifnaeq nar, ngar aryaq bifnaeq, ngar baoq bifnaeq nar, tov laer janr laer khaernaeq nar, aqyawf tiqnan ngaq uqduq davlar maqsiq, tiqnan ngaq bae nawqtaeq lar maqsiq laer khanqlanr nae arlawq. Tov laer ghae nar, Jarlif lafkhoer aertaq arlawq, jov-aer taq nga aernar, tov jir dzaq aer aqnyir dawq arlawq. Yawzif-eu tsawrhaq arlawq, nuima zif-eu tsawrhaq nar, nuinanq nuiyu taq jeq aqnyir dawq arlawq, nuima zif-eu tsawrhaq arlawq, nuinanq nuiyu taq jeq arlawq, aqnyir dawq arlawq. Nar, aqjox paq nga nuinanq nuiyu taq nar, aqcawq aqjox paq nga ngaeq, aqcawq ardui ha taf-aer davlar garkawv maqguv nga nae arlawq, aqnyir dawq arlawq. Nuinyir lar paq-aer khanqlanr lar paq-aer tov-aer maqghae nga nae aqnyir dawq arlawq. Maeqhu ircaf ma. Dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq zmq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la arlawq. Dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq teu arlawq, dzoeqdzaq mr-eu teu arlawq, dzoeqdzaq daeqbir-eu teu aqjox-aer ghae tsawrhaq la laer aer nga lawr aqnyir dawq arlawq. Ngar arlawq, ngar myavnav nav-eu ghaqpyawq pyeuf mir-a arlawq, aqnyir dawq arlawq. Ghaqpyawq teu mq lawr ngar arcuiv maqdzer dzeur lar nya arlawq, tsawrhaq ghaqpyawq teu mq anr-eu tsawrhaq aer ma, maqdzer dzeur nya arlawq. Aqyawf ha maeqhu paw gar yawhuiq mrlaer ghae le maqngeur nar khawf, gar ghawqmyanrni mrlaer ghae le nar, aqyawf ha daeqbir tsaq nya nga aqnyir dawq. Nar teumirnae, teu nar lafyaq yaq-awq aer nya nga nae arlawq, ghawqmanr kaq-eu gar pyeuf nga nae arlawq, aqnyir dawq arlawq, ghawqmyanrni ghae-eu gar arlawq. Nar teu tov laer ghae-eu tsawrhaq arlawq, tov laer ghae-eu anr-eu ghaqpyawq teu bae ngaq bae maqdzer dzeur nya arlawq, yamawf nya aergeuf nya, yamawf nya laer aergeuf jeq pyeuf ma lawr aqnyir dawq arlawq. Ardanqbae jeq arlawq, noeqtmq-eu arpyar yawqha-euq mawrdo huiq-eu, iqbax tser bae ma. Noeqtmq-eu arpyar yawqha-euq mawrdo huiq-eu maqtser anr-eu mae arlawq. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga jeq arlawq. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga aernar, dzoeqdzaq daeqbir-eu arlawq ghaqpyawq teu za-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae nga aernar, aqyawf-euq arpyar teu aqyawf-euq mawrdo navmaqtser huiq nga arlawq. Aqyawf mawrdo navmaqtser huiq-aer khoer nar, arpyar khoer nar yawhuiq nga arlawq. Arpyar aqyawf taf-aer, aqyawf taef mr-eu nar, aqyawf taef mr nar khawf maqmr pyeuf nya arpyar nga arlawq. Aqcawq-anr bae maeqbawq yawgmr, aqcawq-anr bae cawq ya cawq taf-eu, aqcawq nae yabi cawba-eu arpyar pyeuf nga aqnyir dawq arlawq. Dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq zmq-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar tov lof ghae nga arlawq, aqnyir dawq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqcawq-anr nuijan anr-awr ghoe coer jan coer-eu bae arlawq. Nymrcif lar ngaq aqjeq ngaq dzeur nya arlawq, aqnyir dawq arlawq, iqbax tser bae ma de. Nar, aqjox ghae tsawrhaq la nga, aqjox ghae tsawrhaq nga aernar nyiq jeq tiqjeq nar khawf, aqcawq-anr bae nuijan anr coer-eu, aqcawq-anr bae nuijan maqanr coer-eu baqda mirnae, ghaqpyawq teu mq maqzmq nya nga aqnyir dawq arlawq. Haelawr, ghaqpyawq teu mq zmq-eu tsawrhaq nar, yar yaerngaeq yadaef bir-eu taef maqngeur, baoq aryamq yabif-eu beu arlawq. Aqcawq bae nuijan maqanr nar aryamq bif ngae tiqjawr, baoq bif ngae tiqjawr, nuima maqtaq nar maqbif peuq nga irdov arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, yawqhar yawqha nuikhanr shir-awr nuima maqhuiq nuinyir maqnyir-a arlawq. Aqyawf nar yawzif nga, nuinyir maqnyir nuima maqhuiq, aqcawq ardeuv ha taf-aer gordzaeq lar nar khawf nuinyir maqnyir arlawq. Aqcawq ardeuv ha taf-aer teqdzaeq nar khawf nuima maqhuiq arlawq. Tov-ir ghae nga irdov. Aqyawf-euq yawzif laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawq. Ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf de, aqli saqlaq-or. Ngaq-anr jawrshar maqdov nya jeq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Maqsaqdawr ni arlawq, maqgur ni bofdav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Guiqlanq sharcaw naeq maqde yuf de arlawq, nymr arsaq saqler ngae, ardeuv ha yawqghaq navluf khar hawluf teu arlawq, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq, guiqlanq huiqma. Nar, nymr pov nar, oeq jeq tiqjeq arlawq, aqcawq-anr lavpoeq-eu sheuqghanr sheuqbymq-eu mae arlawq. Tov lof ghae-eu tsawrhaq arlawq, yawqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq zmq-eu tsawrhaq nar aqjox ghae nga aernar, aqyawf aqcawq bae sheuqghanr sheuqbymq-eu, aqcawq bae lavpoeq-eu arlawq, aqcawq bae lavpoeq-eu jeq arlawq, tov lof anr nga arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, zifdan ni ghae-awr aqcawq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima anr-eu mae. Aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima anr nga. Aqcawq nae hawteq gar, aqcawq nae nawqpanq lar gar maqghov ni arlawq. Aerkhawf aqyawf kuirlaf geufnaeq-eu arlawq, yawdoer-aer yawpaq ngaq teq-eu gar khawf mrnaeq arlawq, yawdoer-aer maqmuiq-eu gar khawf mrnaeq arlawq, maqmuiq-eu gar aernar khawf, yapir yamar gaq-ir dur jirdzaq maqngeur lawr, maqmuiq-eu gar aernar khawf aqcawq haw ngae-aq, or yawdoer jawflar paq-ir-eu, yawdoer teq duidui-eu gar lawqmur lawr-eu dur jirdzaq khawf mrnaeq-eu arlawq, kuirlaf zaqkhav, kuirlaf zaqkhav geuf-eu teu nar Sanqpaq Yeqsur anr arlawq, anr-eu tiqjeq pyeuf-a nyir dawq. Ardeuv ha Kalizaq-euq arpyar pyarma tiq hmq nar aqgeujeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae durler-eu arlawq, teu hmq anr-aq. Ardeuv ha Kalizaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr bae durler ni gharduq laejae luf-eu arlawq, laejae luf-eu. Teubaqda mirnae ardeuv ha Sanqpaq Yeqsur lof-aer durler-eu laer laejae luf mirnae, Sanqpaq Yeqsur kuirlaf zaqkhav geuf-eu saevdzeuf hmq arlawq, anr-eu myaq-eu tiq hmq pyeuf-a arlawq. Teubaqda mirnae ardeuv ha yawqghaq navluf khawf laejae-eu arlawq, laejae-awr nae bimyaq lar-eu tiqjeq pyeuf nga. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu yawshaq mir-a arlawq, maqawr nya dawrcoer aernar, kuirlaf zaqkhav geuf-eu ghawqmya pov, siqdzaeq jir-eu hawkhaeq haw ngae tiqjawr maqhageuf coer nya arlawq. Ardeuv ha aqyawf ha kuirlaf geuf naeq ngae tiqjawr lawr nyir dawq. Teubaqda mirnae ardeuv ha tsaqtsaq ni guirdeuv yadeuv mya. Aerkhawf ardeuv ha ghaq maqngeur-eu, Yeqsur Kali-eu ghaq ghoe nar Sanqpaq Yeqsur-aq daq dzeur nya-eu lof-aer, ardeuv ha khawf daq dzeur nya taef-a arlawq. Ardeuv ha Sanqpaq Yeqsur nae tanqpuq luf-eu navmaqkeuv-a siq. Teubaqda mirnae ardeuv ha tanqpuq luf teu ardeuv ha mrnya taef laer dawrjan ma. Tiqnan iqnan maqmr nya khawf, ardeuv ha sarjax zif-eu lafkhoer ardeuv ha Miqyaer tanqsar ngae, sarpov ngae tiqnan ardeuv ha muiqdaq lar taef-a, ardeuv ha teunav maqtser nya lar taef-a arlawq. Irsaq ma. Kov arlawq, byacaevni, shawrjaevni, dawrcoeni ghae-eu mae arlawq. Dovlar ghae-eu tsawrhaq arlawq, ghaqpyawq teu hmq anr-eu dzoeqdzaq arlawq, dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq anr-eu tsawrhaq deuq nar dawrcoeni ghae-eu arlawq, shawrjaevni arlawq, shawrjaevni aernar, myawfdzaq-eu shirdzaq-eu dzerdzaq-eu maqanr arlawq, dawrcoeni ghae-eu arlawq, dawrcoeni teudawq noeqdov lar nya. Gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer-eu teu arlawq, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer teu ngaeq-eu yawawq nya nyir dawq ngaq gharduq aer ma. Nar, ngar nar dawq ngaeq-eu khawf teu nar maqngaeq-eu mirnae lawr, dawq ngaeq-eu tsawrhaq khawf maqngeur arlawq. Dawq ngaeq-eu tsawrhaq khawf maqngeur mirnae, aqcawq-anr bae yawjeq majeq tiqjeq paq lavlaeq ngae tiqjawr, maqngeur nar tiqjeq paq aernoeq-ir ngae ghae ngae tiqjawr ngaq gharduq bae yawshaq nya arlawq. Aerkhawf khoerngae hawr nymr tiqjeq haw ngae-aq, nymr ngaeq ngae tiqjawr nuima shawrjaevni ghae-eu khoer hmq arlawq, myaqdzaeq lar nya. Khoerngae baqlar aqmyan ngae ya ngaeq nga aernar, nuima paer ngae arlawq, nuima paer nae tae ngaeq arlawq. Nuima paer ngae maqngeur nar khawf, nuima cawqpaf lar nae hawr tae ngaeq arlawq. Nar siqlar beu teulof ghae ngae ngaeq nar, shawrjaev ghae nuima arlawq gaq-eu khoer maqanr nga. Aerkhawf gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-aer khoernar, dawrcoeni ngaeq nga laer-aq gaq-eu nuima aqyawf bimuiq davlar-eu mawf khoer hmq anr nga. Aerkhawf daeq-eu dzerdzaq maqngeur de nyir dawq. Daeq-eu dzerdzaq maqngeur lawr. Aqyawf-anr bae aernoeq naeq-eu dzerdzaq lawr. Teu yawbaq baq laer ghae-eu arcav tiqcav jav taq taef-a de arlawq. Saerbanq laer hu nga lawr. Dawrcoeni gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu hawr-eu aqyawf-anr bae lavnar-eu arlawq, ngaeq nar-eu dzerdzaq teu Jirjov baqbaq laer taef jav gharduq taef arlawq nyir deuq. Teumirnae yazanr-aq arlawq. Ok, siqkawv tiqkawv, ghaqpyawq arlawq, iqbax sarpyeuf ma. Ghawqmya jeq mrpyeuf sarpyeuf dovlaf nya-eu mae arlawq. Tov laer anr-eu ghaqpyawq arlawq, tov laer anr-eu ghaqpyawq, aqgeu jeq ghaqpyawq nga aernar, dzoeqdzaq arlawq, dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq teu nar, aqyawf ha daeqbir-eu nya mirnae arlawq, tsawrhaq-anr bae daeqbir nya mirnae dzoeqdzaq daeqbir nya baqda mirnae gar mrdov lef teu yawmyaq jeq mawrlar nga. Teumirnae tov laer ghae-eu tsawrhaq-anr bae ngaq-anr mirdzer dzer nya arlawq. Tov laer ghae-eu anr-eu arlawq, ghaqpyawq teu mq anr-eu tsawrhaq-anr lawr, ngar myavnav nav nya arlawq, mirdzer dzer nya arlawq, yamawf nya aer geuf ma lawr nyir deuq arlawq. Aerkhawf myavnav nav mirdzer aer nga laer-aq, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr bae maqngeur. Aerkhawf yawshawr-eu mirdzer dzer arlawq, yawshawr-euq mirdzer yabi jav nga nyir deuq arlawq. Aqdui ha mirdzer dzer aerkeuv ngae tiqjawr nyiq jeq jav de. Maqshawr-eu mirdzer hawr-eu yawshawr mirdzer. Yawshawr mirdzer, yawshawr mirdzer khoernar aqgeu jeq nga aernar, aqdui ha aqyawf ha lof-aer muiqdav larni laejae-eu. Maqshawr-eu mirdzer khoernar, nuinyir nyir nuima paer noeqkeuv nar khawf nuima narlar arlawq, aqyawf bae nuima paer lar paq ghae-eu teu nga maqshawr-eu mirdzer dzer arlawq. Teu baqda mirnae, aqdui ha mirdzer dzer aer nga laer-aq, yawshawr-euq mirdzer dzer khoer ya jav, muiqdav larni javlarni, javlarni aer khoernar, ghaqpyawq teu mq aqyawf ha lof-aer nyalarni ya laejae nga. Nar yaeqkawv tiqkawv nar, Miqyaer nae tsaqtsov-awr cirlaef taq-euq tsawrhaq mae laer teu byacaevni siqlar-euq tiqjeq pyeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Yawqha navluf bae dawqshawq puq ma de, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae. Aqnymr arsaq saqler keuvlar nga arlawq nyir deuq arlawq, tov nga laer-aq, tserpeu jeq jav taef de arlawq. Teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf ghaq de arlawq nyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw naeq ma, guiqlanq sharcaw naeq mawf mir-a arlawq. Aqkar nawq aqnyir saqlaq ma ardeuv par oe caf siq. Teu baqda mirnae aqyawf aryamq bae maqkhoeq geuf-ir arlawq, aqyawf khawf yawqkhawr khawr ma-aer arlawq, aqyawf paq nga aryamq, aqyawf aryamq-aer tov-aer arsaq saq nya ni gharduq lawr, aqyawf khawf ghaq naq ya naq ni gharduq aer ma. Teumirnae aqyawf aryamq khawf maqkhoeq geuf-ir ni gharduq laejae ma arlawq. Sheuqghae tsawrhaq ghawqmya ghaq baoq yawqha taef-aer jav-awr, yawqha khar noeq lof-aer taef-aer zmq mawf-awr, nuima maqzif-aer guv-eu mirnae dzoeqdzaq daeqbir-eu ghaqpyawq maqzmq peuq-a arlawq. Teugar aqsur aqdui ha ghawqmya pov aer if gharduq mir-a arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq teu aqcawq daer taqnoeq keuv-ir deuq, yawqhar yawqha binoeq keuv mawf mir-a arlawq. Ghaenya nar yawqha bae binoeq keuv mawf nya. Aqdui ha kharjaw luf-eu sheuqghae pardmq teu ghaenya nar yawqha-anr bae bi caw caer haw mawf nya, yawqha yawqha gharduq aer ma. Nar sheuqghae-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq nuima maqzif nar, yawqha jawr paq nga, yawqha yawqha bae dawqpae taq lawr nar, yaerngaeq teu maqdaef bir peuq nga, baoq aryaq teu maqbifnaeq peuq nga, dzoeqdzaq arlawq daeqbir-eu lafsawq teu maqzmq peuq nga. Aqyawf ha davlar gar guv mirnae, aqyawf ha dzaeqlar gar guv mirnae, aqyawf ha nya dzaeqlar nar aqdui ha bae nawqlar bawr laer guv baqda mirnae, aqyawf-euq aryaq yataq teu aqyawf nae kharnya-eu, aqyawf nae kharjav-eu teu maqdaeq bir peuq nga. Nawr teu mr de laer maqdaeq bir peuq nga. Tiqnan aqyawf turlar ngae tiqjawr ngaq tav-aer aqyawf yawshaef khanqsaer za paq laer teunoeq-euq baqda mirnae, khanqlanr-euq baqda mirnae, guv-eu mirnae, dzoeqdzaq mr-eu arlawq dzoeqdzaq daeq bir-eu dzoeqdzaq teu maqbifnaeq peuq nga arlawq. Aqcawq-anr bae maqbi bifnaeq peuq nga. Teumirnae yawqha taef nyaef zif taq nga arlawq. Lawr, maqjov kharngeur-eu jeq janr, daqyan ha guiqlanq sar kharngeur-eu jeq arlawq yawqha taef nyaef zif taq nga. Teu nar tiqjeq taef-aer keuv maqngeur de. Aerkhawf ngar nar, teu arbar teu mawr duq dzaeqlar mirnae, mawr maq dzaeqlar mirnae teu hmq taef ciqcaev taef-a. Aerkhawf yawhmq yawkhawf aer keuv nya taef-a arlawq. Aerkhawf ngar nar teu hmq bae ciqcaev taef-a de. Saqlaq-anr bae lawr nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar teugar bae ghovshaw dzaeq nya nar arbar mawr khawf mirnae lawr, ghovshaw mirnae nar mawr khawf mirnae, nar yagaq khawf mirnae teu hmq bae ghovshaw dzaeq nya arlawq. Yawhmq yaw bae maqpar ir ma. Teumirnae yawqha yamr jeq teugar bae aer keuv ma arlawq. Teumirnae yawqha tiqjeqpaq yamr ngae tiqjawr aryaq yataq nga. Hmqmya jeq mrnya nga lawr. Nar teumirnae yawqha taef nyaef taeq taq-eu teu, yawqha taef tov taeq taq-eu teu nar guv-eu jeq anr nga laer siqlar nga. Teumirnae dzoeqdzaq daeq bir-eu teu lafsawq teu maqzmq peuq nga. Aqcawq daflar gar guv baqda mirnae arlawq. ขอพระเจ้าอวยพรสละนะคะ jeq arlawq ขอบคุณมากๆเลยนะครับ guiqlanq ma de arlawq. Miqyaer-eu guiqlanq keuvluf de aryuif khoertav khawf de arlawq. Ok, ircaf ma arlawq. Nar maqngaeq, iqbax sar ma, mrngaeq daeq bir-awr baoq bifdov ghae-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae, baoq parjav myaq lar-awr, gar ghawqloeni mrhuiq nya-awr, aqyawf-euq aryamq jir ngae keuvni kuirzar lafzar jav yaf-eu mae. Arsaq yawmuiq-aer saqnya-euq mae. Arlawq teu nar, arlawq yarngae daeqbir-eu aryamq bifpeuq-eu tsawrhaq deuq arsaq saqnya nga. Aqyawf-euq kuirzar lafzar khawf jav yaf taq nga. Arlawq aqyawf shir ngae tiqjawr ni dawq, arlawq baoq aryaq teu par khawf-ir taq nga laer aer geuf nga lawr. Teumirnae aqdui ha khartov taeqtaq-eu jeq luf arlawq, aqdui ha teumirnae aqdui ha nae khartov taeqtaq-euq teu, yawqhar yawqha taef-aer maqtov taeqtaq ni, aqjox-aer aqsur-anr bae daeqbir taq ma nga, aqsur-anr bae bimr nya nga laer, arlawq yawdaeqbir peuq nga. Maqkhanqlanr ni maqguv ni, aqyawf nyalar nae aqyawf davlar gar maqguv ni, arlawq ngar khawf guv mir-a, arlawq dawrcoeni aernar ngar khawf tiq ghaq ma, ngar khawf guv mir-a. Aqjeq maqjeq aqcawq bae maeqnaeq nar, aqcawq bae aryamq bifnaeq nae aqcawq bae teu mr teu mr lof-aer mr laer maeqnaeq nar, tiqnan ngaq uqduq bae nawqlar maqsiq, maqngeur nar khawf tiqnan ngaq bae yaeqbawq aerlar maqsiq laer khanqlanr mir-a-iq, arlawq dawrcoeni aernar ngar khawf, arlawq aerkhawf ni dawq, aqdui ha tov laer noeq-euq baqda mirnae, aqdui ha maqzif nga laer iqbax sarpae ma lawr, maqzif nga laer, maqzif nga laer siqlar nga lawr, nyiq deuq lawr, iqbax sarpae maqjav lawr, ircuf maqyurle nya lawr. Teumirnae aqdui ha yawzif tsawrhaq lawr nar, tov laer dzerdzaq bae maqnoeq-a lawr, Sanqpaq Yeqsur laer nuima taq nyiq deuq lawr, kuirlaf zaqkhav gheu aqyawf ha turlar ngae, aqyawf ha yawmuiq jeq za ngae tiqjawr, nuinyir maqnyir lawr, aqyawf ha maqmuiq jeq za ngae tiqjawr, maqhaw teq lawr, teu yawzif tsawrhaq nga laer mawrlar nga. Nar nymr pov nar, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq ngaq jeq garnae aqjox-aer lawr beugar-eu la laer hawlar ma. Ardanqbae jeq ghaqpyawq, ardanqbae jeq khoernar, dzoeqghaq-eu ghaqpyawq lawr, dzoeqghaq-eu ghaqpyawq teu nar aqyawf geufmawf-eu jeq khoernar ghae jeq nga aernar, maqshar noeq ni mrnar ghaq-a lawr. Ghaqpyawq ardanqbae jeq khoernar dzoeqghaq-eu mirnae lawr, yawkaq yawcaev yawlaer ghae mirnae, nawr narhaq jeq maqjav ni lawr, ngar aer nar gar mrnar ghaq-a lawr, tov laer ghae nga. Ghaqpyawq tov laer ghae-eu anr-eu tsawrhaq aer ma. Teumirnae, nawr ngar ghaqpyawq geu mq anr nga laer cawtser haw-awr nae lawr, teugar teukawv aqdui ha bae guiqlanq pyeuf taef-a laer toer jan ma de lawr. Nar yawmuiq jeq ghaqpyawq tov laer ghae-eu yawmuiq jeq khoernar aqgeu jeq nga aernar, nymr nae lawr, danqbae-eu danqbae-eu mr-eu, tov laer ghae-eu tsawrhaq deuq lawr, tov laer ghae-eu ghaqpyawq deuq nar nymr nae mr ghaq tav laer lawr. Nar maqmuiq-eu jeq nar aqgeu jeq nga aernar, maqmuiq-eu jeq-anr hawmyaq-eu lawr, aqyawf hawkhaeq khoer hmq nar sawr teq-eu dzerdzaq-anr taef hawlof nga. Maqmuiq-eu dzerdzaq-anr taef lawr, heu tsawrhaq heughaq arpoeq maqbaw nga, heughaq nuinyir taef, nuinyir nyir larpaq-aer ghae-eu jeq taef-aer ngaeqnaeq nga lawr. Aqyawf-euq dawqov jawr tsawrhaq deuq bae, teu aqyawf-euq maqmuiq-eu jeq lawr. Nar ghaqpyawq nyiq jeq tiqjeq maeqbawq mr-eu ghaqpyawq khoer aqyawf geufmawf-eu jeq khoernar, yawqghaq navluf-anr muiq-eu jeq zani lawr, yawqghaq navluf-anr muiq-eu jeq zani. Aqyawf nar maeqbawq mr-eu ghaqpyawq teu hmq nar aqcawq-anr bae muiqni gharduq aqyawf khawf bawdawr tov nga irdawq. Nar yawmuiq jeq khoernar, haw-eu pyav-eu paw yawnyamq lawr, aqyawf duq yawr ni ghae mirnae aqyawf hawsav-eu haw, arduq artiv lavtsaq ni gharduq aqyawf yawnya nga. Nar aqyawf-euq maqmuiq-eu jeq khoernar, nuima keuv-awr laejae-eu maqtiv-a lawr. Janr mawf nae janr, maqjanr mawf nae maqjanr teu laer lawr, nuima keuv khoer lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar cawqgm-eu ghaqpyawq, cawqgm-eu ghaqpyawq teu hmq nar, aqyawf geufmawf-eu jeq khoernar aqcawq-anr cawqcawq gm-eu, cawqcawq gm nya-eu, aqyawf nar tov loer ghae-eu tsawrhaq lawr, cawqgm-eu ghaqpyawq anr nar aqyawf yawmuiq jeq aqyawf geufmawf-eu khoernar cawqgm-eu, aqcawq cawqgm nyani aqyawf nar teugar bae laqkhaq caer nga, yawmuiq jeq lawr aqyawf teu hmq laqkhaq caer nga. Nar yawmuiq jeq nar ghaqler paq-aer ghaq bif-eu mae lawr, aqcawq-anr bae ghaq bif nya nga lawr, cawqgm nya mirnae aqcawq-anr bae ghaq bif nya nga. Tov loer ghae-eu tsawrhaq-euq ghaqpyawq aer ma. Nar aqyawf-euq maqmuiq jeq khoernar aqgeu jeq nga aernar, aqyuif ghaq-anr dawqpae taq-eu lawr, aqyuif ghaq-anr bae dawqpae ya taq-eu mae lawr. Teu hmq nar aqyawf-euq maqmuiq jeq nga lawr. Guiqlanq sharcaw jeq lawr, bofdav le nga. ท่านเผื่อให้หน่อยนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ และอยากให้อธิษฐานเผื่อลูกชายด้วยค่ะ ลูกชายก็ไม่สบายอยู่บ้านค่ะ lawr, nymr keuv maqtaq ler nga siq laf aqyuif lawr. Guiqlanq sharcaw naeq ma de lawr. Aqyuif teughaq nar aqyawf-euq zaq nar teugar yaerdawq khawf nymr jawr-a lawr, nar jawrsar maqlof baqda mirnae irkanr bi ghof-ir nga lawr. Teumirnae guiqlanq sharcaw naeq laf laer aer nga. Nar aqyawf nar nuisawq khawf โรงพยาบาล bae ya ir nga nyir deuq lawr, aqyawf nar tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq ya ir nga nyir deuq. Teumirnae aqyawf bae yawkhav khav-aer khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a lawr, ghawqshaq gaq mir-a lawr. Dawqcawq puq ma de arlawr, dawqcawq puq ma. Arsaq saq keuvlar maqde arlawr, guiqlanq sharcaw jeq jaev nar khawf bofdav naeqlaf de arlawr. Nymr teugar nyiq kawv smq kawv jav nga siq arlawr, teugar guiqjir nar khawf guiqlanq sharcaw nae arsaq saq ma de. Kharnawr aqnyir saqlaqma aqdui paw oe-awq siq de arlawr. Ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf aqnyir saqlaq-awr de jeq arlawr. Uqma nar nya jeq arlawr. Ok, guiqlanq huiqma de arlawr, nymr arsaq saqler keuvlar mae de dov arlawr. Ardov jeq nga arlawr. Aqbar tae nar mawrmawr nya arlawr. Nymr arsaq saqler keuvlar mae, nymr guiqlanq sharcaw naeq ma de tiqhaeq dawq siq de arlawr, guiqlanq huiqma. Ok, smq kawv jeq lar taef aqnyir deuq arlawr. Smq kawv maqngar nyiq kawv jeq lar taef teugar nae guiqlanq sharcaw nae nymr arsaq saq ma arlawr. Oe arlawr, oe nar, bi hawgeuf-eu ghaqpyawq, bi hawgeuf-eu ghaqpyawq teu hmq nar, aqyawf-euq geufmawf-eu jeq khoer geujeq nga aernar, aryamq yur-awr dzawgeuf-awq arlawr. Aryamq yur-awr dzawgeuf-awq, aqyawf-anr bi dzawgeuf-awq maqngeur nar yawjeq yawr khawf bi dzawgeuf-awq laer lawr. Nar yawmuiq jeq khoer nar sarjax zif-awr mrpyeuf ni mr-eu, aqyawf-euq yawmuiq jeq khoer nar aqyawf sarjax zif nga. Mrpyeuf ni gharduq laejae duidui nga. Aerkhawf aqyawf-euq maqmuiq jeq khoer nar, sheuqghae-eu ghaq coq-ir ngae arlawr. Aqjeq mirnae sheuqghae ghaq coq-ir ngae laer aer nga aernar, aqyawf-anr bae bi dzawgeuf mirnae, aqyawf-anr bae bi hawgeuf baqda mirnae, aqyawf hawgeuf nar yawjeq majeq aqyawf laeq-ir ngae tiqjawr, cantae-eu ghaq aqyawf-anr haw baqda mirnae coq-ir nya nga yawf-aer. Teumirnae aqyuif deuq, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu aqdui ha Miqyaer-anr bae gaq ma, Miqyaer-euq gar mr ma laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha tsawrhaq-anr zaq-anr bae dawqpae taq-awr nae haw nar aqyawf ha coq-ir ngae tiqjawr tiqnan aqdui ha Miqyaer-anr bae yawf-awr-aer byaerdzae nya nga. Aqyawf nae laeq-ir laer laeq-ir nya nga. Aqyawf-anr bae hawgeuf-awr nae dzawgeuf baqda mirnae. Teumirnae aqdui ha Kalizaq laer aerlar-eu teu, ngeurmae, sheuqghae ghaq-anr bae shaqshaq ni tsawrhaq-anr bae ya haw mae, tsawrhaq-anr bae ya dzawgeuf mae. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaqzaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr bae ya haw hawjawr taq nga irdawq. Mirnan hawnan ngar tiqdawq gaq-iq, tsawrhaq tiq ghaq aer-aq, aqyawf bartirsaq maqmr ma laer lawr. Bartirsaq maqmr-eu khoer aqjeq mirnae nga aernar, bartirsaq mr-eu tsawrhaq deuq saqlaq khawf, aqyawf ha lof-aer ghae lof-aer ghae ghardur ngar-iq laer aer nga irdawq. Aqdirma nar ngar aernaeq mawf nya, ngar ngaeq mawf laer mir-a lawr. Aerkhawf ngaq nae ngaeq-euq maqngeur mirnae nar, ngar ngaeq-eu aryamq maqngeur mirnae ngar khawf maqngaeq-a. Aqyawf ciqcur savni jawr nae aqyawf ngaeq gar taef narhaq ma. Nar, aqdirma nar aqdui ha tsawrhaqzaq-anr khawf nae bartirsaq mr le maqngeur nar khawf, Miqyaer janlar le maqngeur nar khawf, Miqyaer hageuf le laer khawf lawr nar, aqnyir deuq, aqdui ha noeqbanq mae de, noeqlaeq mae de arlawr. Aerkhawf tsaqtsaq nya-aq arcuiv nuiv ya khawf mae tsawrhaqzaq-anr lawr, Miqyaer janlar nar yawoer ghae lar, yawoer muiq lar nae teu hawlar taef-a. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaqzaq maqngeur, tsawrhaqzaq-anr dawqpae taq maqngeur, Miqyaer bae dawqpae taq nga irdawq. Tsawrhaqzaq coq-ir-eu aryamq baw, ghaqbaq-eu aryamq baw baqda mirnae, Miqyaer bae ya khawf tsov taq nga. Nar, arsaq kawv mae de arlawr, ngaq kawv tiqkawv dzoeqdzaq, dzoeqdzaq bir-eu ghaqpyawq teu hmq nar arlawr, geufmawf-eu jeq nar khawf, tsaqtsov jeq za-eu tsawrhaq arlawr, tsaqtsov jeq za tsawrhaq nar, yawmuiq jeq nar aqcawq-anr nuijan anr-eu, yaerngeuq daebir-eu tsawrhaq, ghaqpyawq anr-eu tsawrhaq aer ma, aqcawq bae nuijan anr-eu. Nar maqmuiq-eu jeq khoer nar sheuqghae-eu ghaq-anr ghoe-eu arlawr, sheuqghae-eu ghaq-anr taef ghoe-eu arlawr. Narhaq-eu dawq, nawq-euq sheuqghae-eu ghaqpyawq aqgeu hmq nya arlawr. Aqdui ha nae tiqkawv lof-aer khawlaf-eu dzeur-eu ngaq hmq arlawr, ghaqpyawq ngaq hmq teu, nawq-euq ngaq-euq ghaqpyawq khoer aqgeu jeq la arlawr. Teu, ghaqpyawq teu ngaq hmq teu siqduq taq nar siqnya lawr nar, ghawqmya jeq gardanr coeq nya. Aqdui ha dawqpae jawrjawr-anr bae cawqcawq maqaer, maqngeur nar khawf aqdui ha-anr bae bawle, aqdui ha-euq bawle maeqle, maqngeur nar aqdui ha-anr bae sheuqghae-anr luf-eu, aqdui ha uqtaf jawrluf-eu ghaq teu aqgeu jeq ghaqpyawq nga laer siqnya nar, aqyawf ha mr ngae, aqyawf ha ngaeqdov lef ngae, aqdui ha ghovshaw-euq baqda mirnae, teunav nar nuima maqnav le nga. Aqdui ha gardzer pawjawr tsawrhaq maqaer, yawqhar yawqha maqaer, maqcawq guv-ir nga arlawr. Teu yawmuiq tiqjeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqnyir deuq arlawr, nymrcif aryamq gharduq nar aqdui ha teugar nae arlawr, guiqlanq sharcaw gar anrler ma arlawr. Khawr nawr nyir saqlaqma aqdui par oe-a siq arlawr. Aqyawf aryamq bae maqkhoeq geuf-ir ni gharduq aer ma. Aqdui ha khawkhawr ma-aer, khawkhawr ma-aer maqngeur arlawr. Aqdui ha guiqlanq sharcaw nae sarsaq ler ma de arlawr. นิทานเผื่อพ่อด้วยนะคะ ไม่สบายค่ะ jeq arlawr. Aqyuif teughaq-eu arlawr, aqyuif teughaq-euq aqda-anr khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawr. Aqda jawrsar maqdov nga laer ngaq nyir deuq arlawr. Teumirnae ngaq nae khawmawr-euq khoer nar jawrsar maqdov nymr kaq-aer ma, jawrsar maqdov teu yawmyaq nga nyir deuq arlawr. Yaerdawq khawf nymr jawr-eu zaqdeuq khawf dzeurlaf-eu arlawr, dzeurlaf-eu ghawqmya maqghae 10 ghaq jeq ni arlawr, dzoersar maqdov-aq, 10 ghaq dzaeqni dzoersar maqdov-aq nar, saqlaq saqma deuq, saqlaq ma deuq, gar mrcawq deuq khawf ban ghar duidui mae arlawq, caev duidui mae arlawq. Saqlaq ma maqli ngar dzaeq coeq duidui mae arlawq. Nar saqlaq ma maqli taef maqngeur, saqlaq ma burter khawf nar khmrmyar ghaq khawf tiqjeq dzaq maqngar tiqjeq coeq duidui mae arlawq. Yawqha nar nar teumirnae yawqhar yawqha-euq mawrdo tsaqtsaq ni yawqha saqnya arlawq. Aqdui ha hawlar ma nyir deuq nymr pov guiqlanq sharcaw ngaq kawv jav nga. Ardanqbae-eu ghaq nar, ardov teughaq aqyawf-euq aqma gharduq maeqnui paqtaf ir laer ghae gar guiqlanq sharcaw naeqlaf nga nyir deuq arlawq. Aqyawf maeqnui paqtaf aer teu arlawq, khmrmyar jeq yawzanr-aq arlawq nyir deuq arlawq, siq-anq laer nga taq paw nar arlawq, maeqnui baef-aer garkhawf yakhanq lanr nga arlawq. Nar teumirnae aqjox ghae lawrkhawf aqdui ha Miqyaer aqlaf baef arnaeq ma, aqyawf khawf guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar geujeq nga aernar, aryuif teughaq-anr bae guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq arlawq, dzoersar maqdov nya aer nga aryuif teughaq arlawq. Nar smq kawv tiqkawv nar aryuif teughaq khawf ngeur mae arlawq, aqyawf nuisawq lafkhoer bae ya ir-a arlawq, aqyawf nar เกล็ดเลือดต่ำ laer aer jeq nga arlawq, ngaq nae noeq-eu noeqtaq maqlaeq nar lawr, aqyawf-euq เกล็ดเลือดต่ำ arlawq, siq khoer siq khoer maqlof tov jir dzaq lawr nyir deuq arlawq. Teumirnae aryuif teughaq arlawq, aqyawf gharduq hawr-eu aqyawf-euq zaq gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Nar oeq kawv tiqkawv nar, ardov teughaq arlawq, ardov teughaq aqyawf uqma nar nya jeq nyir deuq arlawq, uqma nar nya laer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nya. Nar aryuif teughaq aer-eu aqyawf-euq aqda gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf dzoersar maqdov nga laer lawr. Teumirnae mawrlar-eu aqbar barma lafkhoer mawrlar-eu khoernar, maeqmyaq nar tsawrhaqzaq ardav tanqpuq lof khoernar shaqzanq nar-eu jeq teu, nar-eu jeq teu tanqpuq lof nya nyir deuq. Nar ghawqmya ghaq khawf teugar hawluf-eu aqkhoer pawqtsuif nar aqlaf nar larkhawf jawr taef laer toer siqlar nya nyir deuq. Maqbof nya-eu baqda mirnae, maqbof davlef nya-eu mirnae, maqngeur nar khawf tiqjeq paq nar-eu tsawrhaq khawf jawrluf nya nyir deuq. Teumirnae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Tiqkawv lof-aer nymr yamq zmq nae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma. Teumya kawv lafkhoer hawluf-eu teugar jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq ma. Tiqpov taef-a sar sar ma arlawq. Guiqlanq sar ma de arlawq nyir deuq arlawq. Ardanqbae ghaq teughaq gharduq bae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma arlawq. Ardov teughaq arlawq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tsawrmyanr byaerdzae shaq ma. Aqda Miqyaer-or, nymrcif ngaq ha gharduq khawf Miqyaer-or, ngaq ha ghaq pyawq aqgeujeq la laer nawr tiqpov aqyawf ghaq aqyawf ngaq ha-anr bae maeqlanq naeqlaf shir lawr. Ngaq ha yawqhar yawqha-euq ghaq pyawq teupov duq-anr nae, ngaq ha ghaq pyawq teu mqzmq tsaq nyani cawba naeqlaf shir lawr. Aqyawf ghaq aqyawf yawshawr saflar-awr nawq bae ghoe ma. Nawr toeqciv naeq-awr nae, ngaq ha nae, ngaq nae maqngaeq shaw-eu jeq jav nar khawf, Miqyaer-or, nawr aqyawf ha-anr bae nawr maeqshaw naeqlaf shir lawr. Aqyawf ha-anr bae sheuqghae naeqlaf shir lawr. Miqyaer-or, hae nymrcif aryamq lafkhoer teugar hawluf-eu yawqghaq navluf nar-eu gawr-eu jeq jav nar, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Miqyaer-or, nawr toeqciv naeqlaf shir lawr. Nymr nae narluf-eu pirtsanr bae nawr toeqciv naeqlaf shir. Nar-eu jeq gawr-eu jeq taqler laer dawq bif ma. Ardov teughaq gharduq Miqyaer-or, noeqmawr mir-a. Aqyawf aqma maeqnui paqtaf ir laer ghae laer aernaeq laf gar Miqyaer-or, hae noeqmawr mir-a, ghawqshaq gaq mir-a. Aqyawf aqma ya paqtaf ir ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawr mawq-eu deuq-anr bae yasiq tsawrganr bifnaeq shir lawr. Aqyawf ya paqtaf-eu tsanr bae paqtaf tsaq nyani hawr-eu khawrmawr ngae tiqjawr nawq nae oe-euq yasiq tsawrganr-anr ghoe-eu lafkhoer aqyawf ha yawmuiq-aer janr nyani cawba naeqlaf shir lawr. Miqyaer-or, teu taef maqngeur nuima lavsav naeqlaf shir. Aqyawf ha nuima maqsar maqsar ghae khanqlanr luf-eu jeq jav nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae Miqyaer-or, hae nawq-eu nuisar bifnaeq lawr. Aqyawf ha yawfjir gharduq khanq maqlanr, aqma ghaq gharduq khawf nawq-anr bae janr zif-eu lafkhoer maqguv ni cawba naeqlaf shir. Aqyawf ha yawfjir-anr bae Miqyaer-or, teu taef maqngeur hae, aryuif teughaq gharduq khawf noeqmawr mir-a. Aqyawf jawrsar maqdov nya laer aer-eu lof-aer Miqyaer-or, hae aqyawf jawrsar maqdov taef maqngeur-eu nuima khawf, jawrsar maqdov luf nar, nuima maqsar maqsar ghae luf nar khawf, Miqyaer-or, nawr nuima-anr nae lavsav dovle naeq shir lawr. Nuima maqsar gar, nuima lavsar-awr nae, lafkhoer paw nae lavsav-awr nae, lafnyir paw keuvni bisiq lar naeqlaf, bimawr lar naeqlaf, nuima nar-eu luf-eu mawrdo jawrsar maqdov navmaqtser, nuima ghaq baq baq luf-eu, laqkhaq maqcaer luf-eu, nuisar maqza luf-eu khoer hmq Miqyaer-or, nawr yurdzae-awr nae nawq-euq nuisar aqyawf khoertav bi lanq naeqlaf shir lawr. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha nae ya mr-eu jeq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf shir. Iqbax tsawrmyanr maqde arlawq. Zaqdeuq aqmur meular nga arlawq. น้องเฟซ sheuq nae lafyir dawq, aqlov laeq gaq jawrluf khawr ma yawr. Iqbax tsawrmyanr maqde arlawq. Khawr ma yir dawq, khawr ma yir dawq. Pai. Iqbax sarpaeq maqde lawr, aqnyir deuq lawr, zaq deuq muiq muiq lar nga lawr, anr fer mawrluf lafnyir dawq, aryoeq, irdawq lafnyir dawq, iqbax sarpaeq maqde lawr, aqnyir deuq lawr, zaq deuq muiq muiq lar nga lawr, aqnyir deuq lawr, iqbax sarpaeq ma lawr, khawr ma irdawq bai, iqbax sarpaeq maqde lawr, aqnyir deuq. Ircaf ma lawr, ircaf ma, iqbax sarpaeq ma lawr, zaq deuq muiq muiq lar nga lawr, lar or pawdzae taq jeq nga lawr, iqbax sarpaeq ma. Tawrbaer sarcaf maqde lawr, aryoeq teughaq gharduq guiqlanq sarcaf naeq maqsiq lawr, iqbax sarpaeq ma lawr. Aryoeq teughaq nar aqsur-aer lof-aer lawr, aqyawf ni sawq nar โรงพยาบาล ir lawr, nar yawzaq jawrsar maqdov nga jeq lawr, aqyawf gharduq khawf guiqlanq sarcaw naeq ma. Ghawqshaq gaqnya sanqpaq Miqyaer-or hae, guiqlanq huiqma, aryoeq gharduq khawf Miqyaer noeqmawr mir-a, aqyawf ghawqmya pov โรงพยาบาล ir-aer yasaq luf gar khawf ghawqshaq gaq mir-a, aqyawf gharduq khawf Miqyaer-or hae, nawq-anr bae cantae-awr nae nawq-anr bae nuijan-anr lafkhoer aqyawf nawq-anr gaq nga laer khawf ghawqmya pov mawrlar mir-a. Aqyawf nawq-anr gaq-eu lof-aer Miqyaer-or nawr aqyawf bae maqbyaerdzae-a laer ngar ngaq-anr jan ma. Miqyaer teumirnae nawr aqyawf bae toeqciv naeqlaf shuir lawr, aqyawf narluf-eu aqyawf saqluf-eu khoer hmq aqyawf-anr bae sarlarni aqyawf-anr bae khoer garkawv-anr bae maqsaq ni nawr yurdov naeqlaf siq, nawr sheuqdov naeqlaf siq, Miqyaer teu taef maqngeur. Aqyawf-euq zaq gharduq khawf jawrsar maqdov baqda mirnae, aqyawf khawf ghawqmya jeq nuima-anr bae suqsaq ir paq. Miqyaer-or, aqyawf-anr bae nuima-anr bae tsofngaer ni bi ghae naeqlaf siq lawr. Aqma ma-eu, aqma ma-eu jeq nawq nae oe-euq nuigaq khoer aqyawf-anr bae bibyan naeqlaf siq lawr. Aqma aqjox yama la, dawq aqjox ya ngaeq ghae la, yawqha zaq-anr bae aqjox ya mr naeq la laer nawr aqyawf jeq yawf-anr bae, aqyawf kawv aqyawf-anr bae par toeqmaeq naeqlaf siq lawr. Aqyawf-euq zaq gharduq khawf noeqmawr mir-a. Mawrdo jawrsar maqdov baqda mirnae laqkhaq maqtser nyani, ghawqmya jeq nuima maqsar ni khawf bymq luf paq, maqsar jeq khoer hmq yawqjeq navluf Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae taedzae ma. Aqda Miqyaer-or, teu nav taef maqngeur. Aryiq teughaq gharduq khawf noeqmawr mir-a. Aqda Miqyaer-or, aqyawf uqma nar nya laer nya, aqyawf uqma nar-eu khoer maqsiq, uqma nar-eu taef-aer maqngeur-eu, nuima narluf-eu jeq jav nar khawf Miqyaer-or, nawr aqyawf-anr bae lavsav naeqlaf siq lawr. Aqyuif bar maqpyaeq coer, nuima paer, nuima nar, bi byaerdzae-euq bi lavnar-euq baqda mirnae, tiqjeqpaq saqluf nar khawf nuima lafkhoer nae nawr lavsav naeq-awr nae, aqyawf uqma narluf teu Miqyaer-or, nawr toeqciv naeqlaf siq lawr. Nawq-eu baoq nae toeqciv nae, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae khawf taqler-awq laer khawf dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, teu nav taef maqngeur hae. Aryiq teughaq gharduq khawf jawrsar maqdov nya laer aer-eu baqda mirnae, nawr aqyawf khawf lavsav naeqlaf siq lawr. Hawr ghawqmya ghaq teugar hawluf-eu tsawrhaq khawf ghawqmya ghaq jawr-eu baqda mirnae, saqguq saqlaq aqkuir pawqtsuif maqnga nar khawf, aqlaf nar dartsuif nar jeq jav nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawr nae taqler-awq laer dawq bif ma. Miqyaer-or, hae nawr ghoe ma. Yawshawr saflar-eu nawr aqyawf ghaq aqyawf tsanr aqyawf narluf-eu gar toeqciv naeqlaf siq lawr. Nawq-euq baoq khoer aqyawf ha-anr bae bisiq ler lawr. Aqyawf ha-anr bae nawr gar mrluf mae, nawr jawrluf mae, nawr daefluf mae laer, nawr aqyawf ha-anr bae aqyawf ghaq-anr yawf bae aqgar mr naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, ngaq ha nae kharya tanqsar yawqjeq navluf nawq-anr lavnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, aqnyir deuq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq nae ardanq bae nae arsaq saq gar jawr nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae lawr, aqnyir deuq arlawq. Aqsur nar iqbax sarpaeq maqde arlawq, zaqdeuq guiqlanq sar nae arlawq, zaqdeuq par caev urle mirnae arlawq, aqnyir deuq arlawq, iqbax sarpaeq ma arlawq. Teugar zaqdeuq yawmyaq mirnae par ghae nya mae arlawq. Tiqpawf nav nar teu-aer yaghae nga arlawq. Ngar khawf aqjox janr maqsiq laer zanqler nya arlawq. Yawqpov navluf nar teu maqur lar mirnae lawr, par ghae nya mae arlawq. Aqsur nar zaq smr ghaq keuvni par urlar siq arlawq. Teumirnae par zanqler nya siq arlawq. ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อนะครับ เจลอ ขอพระพรของพระเจ้าเต็มล้นสู่น้องสละนะครับ เจลอ ขอบคุณมากเลยนะครับ guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer guiqlanq ardov khoertav khawf keuvle luf arlawq. Nawqha nuijer jer-awr nae nawqha nuima keuv-awr nae maqguv ni guiqlanq bi sharcaw naeqlaf mirnae Miqyaer lavsav taq taef-a arlawq. Aqmeq jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Tov mae nymr tiq aryamq lafkhoer nar ngaq naeq nar teugar nae arsaq saq ma de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, ngaq-euq aryamq jir mae arlawq. Khawshoe khawf aqnyir saqlaqma deuq anrlar mae arlawq. Teumirnae teugar nae arsaq ma de aqnyir deuq arlawq. Yawqnan luf bae guiqlanq huiqma, Miqyaer bosav. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. nar khar zaq lar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef lef-eu mae. Nuikhanr tiqshuir, Yeqsur-anr hageuf ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar nae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharlur-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nar khar zaq lar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef lef-eu mae. Nuikhanr tiqshuir, Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir, kakhof ghaq yawdaef lef-eu mae. Nuikhanr tiqshuir, Yeqsur-anr hageuf ma. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnan lof nae yamawr dzoer-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Yawqnan lof Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf ma de. Arlawr ngaq-aer khawfni hageuf naeqlaf arlawr. Yawqnan lof barsar pyaeq ma lawr, sheuq arciv toeq-eu jeq nga. Ok, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawr. Sheuqba guiqlanq bi sharcaw-eu jeq ghawqmya ghaq jawr nga jawr-aq. Aerkhawf ni aqkar nawqba parbi sharcaw mawf-eu deuq nymq-mr paraer lef nya taef-a arlawr. Ok, ok, nymrcif tsawrhaq yawmyaq jawr-a sheuq-awr nae-awr, aqsur ngar pyar ya, yawtiv yawtawv ghae-eu nyiq ghaq smr ghaq tsaev-anr laf naeq ngaq le arlawr. Nar ngar jir ni or janr-aq janr laf ler laer haw-anr ngae aqyawf tiqbyan ni jawr-a lawr. Iqbax sharpyaeq ma lawr. Nar, aerkhawf ni arsaq yawqpar saqmuiq nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqha navluf arlawr jawrmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawr. Nymq-mr myaq-eu nar, jawrshar maqdov khawf myaq khawf ni ngeur. Aerkhawf ni, tiqjeq zanr paq-aer nar jir ni-euq arma teunav nav laer jir maqghae ni pyeuf gharduq nga. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer lawr. Aerkhawf ni, ghaeluf nga siq. Ardanq bae ngae-aq, oeq nan ngaq nan pyaq pyaq-aer gaq la arlawr. Zaq jawrshar maqdov lar deuq lawr. Nar teumirnae irkanr bi ghofler-eu laer tov lof-aer jawrjanr-a or suqsaq nya laer mae. Nar aerkhawf ni nymq nar tiqnan nyiq nan laq laer tov pyaq nga yawqha lawr. Ka-aer davle oeqkaq laer ghae tov lof-aer saq nga. Nar aerkhawf maqgar lar-euq nga. Teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq khawf ni guiqlanq huiqma de arlawr. Yaerdawq khawf nymr baenae lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer arlawr yawqha navluf kar nawqba guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav ngeur nar par bof lef taef-a arlawr. Haeqgar nymrcif yaerbof ardeuv tiqdeuv baenae haw-awr nae arlawr aqdui haq dzardziv dziv laf maqma arlawr. Yaerbof ardeuv teudeuv nar yawnymr nymr laer ghae-a. Yawnymr nymr laer ghae gar nae aerma zawr ma-aer huiq-eu dawq-anr-aq arlawr nar-eu jeq nga nar, 1 Yorhaq, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 arlawr deuvzaq 19 lafkhoer baenae anr-a de arlawr. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma. Heumyav ni mae, luijav ni mae yaerbof heudeuq lawr. Nar teumirnae yaerbof heudeuq yaerdawq khawf nymr baenae zaq heudeuq-anr baenae maeqnaeq maeqnaeq-aer jav-eu yaerbof tiqdeuv pyeuf mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae aqdui, arlawr, aqdui jir ni-euq aqyawf-anr gaq-eu ma laer tov lof-aer naeq nar aer teur naeq jeq khawf ni pyeuf. Nar teumirnae dawq heudawq lawr Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu laer aer teu hmq, iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf lawq hawr khawf ni ngaeqpov ngaeqlav ngaeqpov ngaeqlav-aer lawr, yawqha-euq nuinoeq lafkhoer yawqha nuima lafkhoer ngaeqpov ngaeqlav ngaeqlav-aer tov lof janrnaeq paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq pyeuf-a. Nar teumirnae aer geuf le yaerbof ardeuv heudeuq-aq teumanr manr taef-a. Aerkhawf ni zawr ma-aer huiq-eu dawq-anr-a laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar heudawq maqngaeqpov maqngaeqlav maqngaeqpov maqngaeqlav nar, arlawr, arcuiv aqdui daefzir Miqyaer nae garmanr kaq ir-eu lof-aer tov lof pyeuf ir nya nya lawr. Aqgeu ngae nga nar, aqdui Miqyaer ngar gaq mae-a ler laer haeq khoerngae pyeuflar ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer nae dawqpae maqjawr nya laer siqlar mae lawr. Nar khawf ni Miqyaer gaq yaerbof heudeuq bae hawlar ngae, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq mirnae aqdui jir aqyawf-anr gaq-eu ma. Arlawr nar teumirnae aqdui aqyawf-anr gaq luf-eu heu, iqnan aqdui Miqyaer gaq taef-awr, iqnan teu aqyawf, iqnan aqdui heu aqyawf-anr bae gaq luf-eu heu, aqdir nar aqyawf aqdui-anr bae jeqhuq gaq nga. Arlawr nar teumirnae yaerbof heudeuq khawf ni zawr ma muiq-aer deuv tiqdeuv pyeuf-a. Nar teumirnae nymrcif yaf ghaq yaw-awq yawnymr nymr lar ya yurgeuf ngeur nar aerma gaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae nga. Arlawr nar teumirnae aqter guiqlanq shar-awr nae danqbae mawf mya de arlawr. Guiqlanq shar ma mae. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Ngaq ha zawr ma-aer muiq-eu nanmuiq arnan tiqnan lafkhoer Miqyaer ngaq ha yamr dzaq ya khawf dawr gar nawr ngaeqghae dan teq naeq hawq teq hawq pir naeqlaf Miqyaer guiqlanq huiqma. Miqyaer haeq nymrcif-aer lafkhoer ngaq ha nangga ni yamr law hawr-eu khawf ni Miqyaer haeq gardanr nawq-eu zaqdeuq ngaq ha haeqgar tiq ghaq tiqgar jawr law hawr-eu khawf ni tiqgar uiqler-eu taq-awr nae jawr-eu lof-aer Miqyaer ngaq ha cawq ya cawqtaf, aryamq ya yurtaf, ghaq tiqkawv lof-aer ya yurgeuf-eu heu-aq Miqyaer nawq guiqlanq dzanr baqda barnae mae ngar haeq dzanq ma. Teumirnae Miqyaer haeq nymrcif-aer lafkhoer gar ya hawluf-eu ya narhaq luf-a ya nyir yawqha deuq yawqha navluf khoertav Miqyaer nawr ngaq ha-anr baenae nawq-eu dawq ngaq ha-euq nuima-anr bae ga-anr ir ni, nawr dawq ngaeq-eu gar ngaq ha narhaq geuf nyani nawr cawba naeqlaf. Nymrcif-aer lafkhoer Miqyaer haeq ngaq ha nawr-eu gaq-eu jeq-anr baenae hawlar ma. Nar teumirnae ngaq ha nawq-eu gaq-eu jeq-anr tiqtiv heunav maqtser ngaq ha ghovshaw lar nyani khawf nawr ngaq ha mirnae yasiq tsawrganr par bifnaeq-a siq. Teumirnae nymrcif danqbae ghanrcae arsaq saq ngae nawr jawr nae ngaq ha khoertav aqmyanluf sheuqghae naeqlaf lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Teumirnae yaerbof heudeuq-anr bae parhaw lar ma de ha. Yaerbof heudeuq nar yawnymr nymr laer ghae-a lawq. Nar teumirnae yawnymr nymr laer ghae mirnae aqdui noeqtaq paq-aer ghae yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf-a lawq. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4, deuvzaq 19 lafkhoer baenae, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma lawq. Yawshawr yaerbof-eu ghovshar pyeuf nga lawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae aerkeuv ngae tiqjawr aqdui Kalizaq pyeuflar laer pyeuf-aer taf nar yagaq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv jav. Yorhaq sanqbof, khoer-aer Yorhaq sanqbof mae. Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer anr mae lawq. Aer-awr ni heu nar 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuvyaq 19 lafkhoer anr-eu nga. Ngar aermawf gaq-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq arnavni huiq-a laer lawr, heugar bae arcuiv haw maqler mawf nya. Arlawr, aqyawf mirtsaq-euq siqbae ngae nae danqbae gar yawf khof le nga, yawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu gar aer keuvle nar aer ma. Mirtsaq-euq siq maqbae ngae nae tsawrhaqzaq coq-ir mae laer aqyawf siqnya nga. Nar teumirnae aqdui Kalizaq dawq lof dawq yagaq taq. Miqyaer-euq jeq nar siqnya nar heulof-aer tsawrhaqzaq-anr bae nar lof coq-aer siqnya mirnae, siqnya gar nar aqjeq mir tsawrhaq-anr bae-aq laer lawr, haeq teu dawq narhaq-eu dawq jav laf. Nar teumirnae ghovshaw dzeur deuq jawr, mawf-eu shaw dzeur deuq jawr aer ma. Nar teumirnae nymrcif arcuiv ya ja keuvle nar aer ma. Miqyaer siqnya nga yawf, mirtsaq-euq siq maqbae ngae nae tsawrhaqzaq-anr bae ngeur nar, tsawrhaqzaq coq-ir mae laer lawr. Iqbax lafkhoer coq-ir mae tsawrhaqzaq laer aqyawf siqnya nga. Arlawr nar teumirnae aerkhawf aqyawf bae nga. Aqyawf bae khoer aqjeq mir bae nga laer nar, aqyawf nae aercawq bi cawq taf-eu. Teumirnae iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar, Miqyaer nae aercawq cawq taf-eu aryamq yajav laer yasiqnya deuq lawr. Nar teumirnae ardanq bae dzaq aqyawf nae aercawq bi cawq taf-eu, aqyawf zaq laer bipyeuf-eu arlawr. Aqyawf-anr baenae uqduq bitanq-eu, bi jaceuq-eu, haeq teumya nga. Aer-awr nar yaer huiqdzaeq dzaeq jeq aqyawf nae aercawq bi cawq taf-eu laer bae-euq nga arlawr. Nar tsawrhaqzaq-anr bae-eu teu nuijeq-anr bae-eu lof-aer maqngeur bae-euq nga lawr. Nuijeq-anr bae ngae aqyawf-euq dawq nae bae nga. Jeqzaq maqaer, sanqlanq ghawqdar, ircuf, aer ma, yawqjeq navluf mirtsaq dawqtawvluf aqyawf nae dawq nae bae-euq nga. Nar teumirnae aerkhawf ni tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqyawf, aqdui-anr, aqdui-euq saevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-euq laer nae bae nga. Aqdui laer ngae tiqjawr smr tif Miqyaer laer teulof-aer nya nga arlawr. Aqduimaf, aqduimaf laer gar keuvler ngae, smr maq nae laftav paw ngaeq mae-awr aqduimaf jeq ni arlawr. Nar teumirnae nyiq ghaq taef-aer jawr nar aqdui nyaf laer tov ngaeq baw. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer nar aqduimaf laer zmq taq. Teumirnae smr tif Miqyaer laer teulof-aer nga-awr de arlawr. Nar teumirnae aqdui-anr dur-eu, aqduimaf-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-euq laer nae bae nga. Bae ngae tiqjawr aqyawf-euq aqlaf nae arlawr, mirtsaq saqjaev yur-anr nae taef nga. Taef ngae tiqjawr mirtsaq mirkhof taef taef-aer nae bijav maqngeur nga-awr, aqyawf-euq saf baw-anr naeq-awr nae tsawrhaq khoerghaq saf ghawrlar-awr daeflar-euq mae laer teulof-aer taq lawr. Yaerbof lafkhoer, ardanq bae sanqbof lafkhoer aer ma. Nar teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq nga. Gaq-eu mirnae aqyawf Irsaqlaq laer nga taq-aer dawq pawnae aernar, pyaeq nga lawr aqyawf pyaeq-eu. Aqdui nuinoeq, aqdui geufnya, aqdui janrnya, noeqdov mrdov nya-eu jeq aer ma, bifnaeq taq-euq nga. Tsawrhaq jeqzaq lof-aer maqdur ni lawr arlawr, jeqzaq lof-aer maqdur-a lawr. Teumirnae jeqzaq tiq mawr lof-aer laer tov daeq-a nar, Miqyaer-anr bae daeq gar dur nga deuq lawr. Nar teumirnae jeqzaq aqgeu mawr mqkaq maqdaeq tsaev nya nga tsawrhaq-anr bae nae, ardanq bae ngae nae Miqyaer nae bae poeq taq mirnae arlawr. Nar teumirnae ghoflar ma, Miqyaer siqnya gar nae bae. Aerkhawf ni aqyawf siqnya mirnae, haeq khoer ngae nae danqbae-awr nae aer ma, Miqyaer Yeqsur Kali laeqhmq taq nga. Arlawr, Yeqsur Kali laeqhmq taq nga yawf. Gar dzeur laf-eu nyiq par khof dzaeq-ir saw nga lawr arlawr. Nymq-mr nyiq par 2023 bae nae jawrluf mae heu-awr. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq 2023 khof byanlar nga. Arlawr, 2023 khof teu nar คริสตศักราช laer kur nga. Taiq pawnae kur nar aer ma. Arlawr, ni โรงเรียน zaqdeuq zmq gar nar พุทธศักราช geuf arlawr, 2556, 56 byan-anr dzeur-eu jeq mae. 55 laf ngeur mae. Ngar teu hmq zmq zmq maqjawr mir-aer, awr, hor 50 laer tae ngaeq par jawr ni, 2566 byanlar dzeur nga. Teu hmq hawr ngae banae maqzmq mirnae aqcuiv ngawqlanq nya nymr nar kawsawq taer zmq zmq jawr-eu gardeuq jawr. Teumirnae nymr nar คริสตศักราช pawnae nar 2023 nga lawr. Arlawr, heukhof arlawr nar teumirnae teumyav khof byanlar sawq nga. Tsawrhaqzaq coq ir-euq mirnae arlawr, haeq khoer nga hawr, or tsawrhaqzaq coq ir sawq ngar haeq Yeqsur Kali laeqhmq-awq laer tov laeqhmq maqngeur nga arlawr. Yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf danqbae ngae nae laeqhmq taq nga. Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu arlawr. Teu nar, Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer baenae-anr mae lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, gaqdui dui-euq arlawr, mirnae hmq nan jawr-anr baenae ghaq yurgeuf maqlawr, yaerbof ardeuv teudeuv gaqdui dui-euq aer ngae tiqjawr, aqdui ircuf naqbo-anr bae saev-anr ngae, khoer byan dui lar-euq ngeur nar, maqpar saev-anr nya mae lawr ircuf lawr. Nar teumirnae gaqdui dui-euq, duidui shaw-euq lawr, duidui shaw maqpar, khoernav tar maqpar gaq nya. Gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu arlawr, teulof aertaq nga. Nar teumirnae yaerbof teudeuv-anr bae parhaw-ir ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-euq ma laer teulof aertaq nga lawr, yaerbof ardeuv teudeuv. Aermawf-eu ghaq Miqyaer gaq-eu jeq khoer arnavni huiq nga laer lawr, nymrcif heulof ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf nga. Aqyawf aqdui aqyawf-anr bae maqsiq nya minav nae, aerma tiq ghaq nar daefle ngae nae Yeqsur Kali laer maqsiq nya tawr-a. Yawjeq majeq ngar aer le nar, ngar daefle ngae Yeqsur Kali laer tov maqsiq nya haw de. Khoerngae ngar gmqtawf zaqlanr geuf-anr nae jawr ngae lawr. Khoerngae maqmeuq bae jawr nga ngar. Nar khoerngae yaq-anr bae daefle nga. Daefle nar gmqtawf zaqlanr bae nae tov 7 khof, 7 khof teu ngae nae aerma, nar 7 khof 8 khof byan gar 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 oe-awr nae Kalizaq laer haeq gar nae siqnya lar le. Nar teumirnae Miqyaer siqnya nga. Miqyaer maqsiq nya lawnmr ngaq-euq daefzir khoerngae nae bar jawr khoer aqjox paw jawrle-awr yaerbof heulof jawr haeq heulof ngaeqlar nyani aqjox sheuqghae laef nya nmr arlawr. Nar teumirnae Miqyaer nawr ngaq-anr siqnya-eu tsawrkhanr yawqkanr navluf guijir taq laer tov-aer taq. Nawr nawqma ghawqma-anr maqjawr minav nae yawf nawq-anr siqnya taq laer teunav heu aertaq. Nar teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu arnavni huiq nga laer mawflar-awr. Aqsur ghaq gui taq-awr lawr, yawqha tsawrkhanr tiqnan ngaq-euq tsawrkhanr ngar jaeq, tiqnan armyav kanr ga-eu maqsiq. Armyav kanr ga-euq ngaq-eu, ngaqbur deuv-euq iqnan tsawrkhanr armyav kanr ga-eu aqyawf siqnya jir ngaq heu-awr lawr, baqma tiv aer nar teunav keuv ya aer lef nar aer ma. Ngaq-euq zaqhmq armyav kanr tsof maqsiq laer, ngar gui haw maq haeq gar bae, ngaq-euq haeq gar bae zaqhmq teu myav myav maqtsof-a. Nar teumirnae guinya la arlawr, cartsaq hmq nyiq kanr tsof taef nga ngar. Nar garhmq nar oeq kanr ngaq kanr, kof kanr shif kanr tsof nga arlawr garhmq. Hmq nar ngaq kanr, nar hmq nar tiq kanr taef tsof-a de. Nar lafma hmq nar maqtsof. Khoermyav hmq-aq myav taef mawf-a mir gui nya bawr nar gar nae gui lef nar, aqcawq gui jir coer-awr nar tsawrkhanr par gui ler mar ngar jaeq nar gui tsawrhaq gui jir coer-eu ngaq tsawrkhanr ngar jaeq yawdif yawdif-aer-euq teu huiq huiq taef-aer ghae-a ngaq tsawrkhanr. Nar teumirnae teugar aer lef nar ngar jaeq taef nga haq nawr-awr. Teughaq laef taef mir nga siq. Aqyawf gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le haeq hmq nga. Aqyaer huiq gar nae-a arlawr. Nar teumirnae aqyawf zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-a arlawr. Maqya cawv ir uqtaf jeq par nga nar, daef-eu jeq parya nga. Daef-eu jeq khoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer tov-aer taq nga lawr. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq-anr bae laer aer le nar, huiq gar nar arlawr, dawqcar tiqbymr jav ngar car jaceuq ngae, สถานการณ์ haw nae lawr. Dawqcar lo bymr car yaq jav nar dawqcar lo bymr car ma nga. Yawnymr nymr laer lawr. Miqyaer ghoe gaq zanqler paq ghae nya, Miqyaer ghoe gaq zanqler paq ghae nya, Miqyaer ghoe gaq zanqler paq ghae nya. or or zanqler paq ghae, zanqgor ngamaf yur kanya yawqnav, ngamaf yur dov nya yawhuiq, ngamaf aer nya nya or or zanqler paq ghae. Dawqcar luf pyur taqmyaq jav taef nga le arlawr. Miqyaer ghoer ghaq zanqler paq-aer ghae, zawqgor ngar maqyur ka nya, yawqnav mirnae ngar maqyur dav nya, yawhuiq-eu heu maqaer jircoer ni huiq nga. Or, zanqler paq-aer ghae laer-a laer taqmyaq dawq taef-a le dawqcar luf pyur. Nar teumirnae ngar yaq dawqcar sheuqghae-eu gar ya zmq paq-aer zmq nya paq-aer ghae-eu tsanr baenae ir nar-aer ma dawqcar luf pyur car ma nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer gaq jeq taq arnavni gor yawgor paw-aer lef nar lawr, arnavni gor maqsiq nga. Aqdui ha maqgheu ka miqcaevni, yawnav paw paq-aer nar arnav geu nav maqsiq. Nar, yawhuiq paw paq-aer ghae nar jir ni arhu keuv huiq law maqsiq-a lawr. Ya-awq maqya uiq jircoer ni huiq nar teumirnae, dawqcar luf pyur teu manman taef gar nae le, aqsawr nae taef miq nymr keuvni maqsiq nya ngar. Arni saq maqbur dawq narhaq nar siqnya jeq mae aqyawf, yawqha teusaef lafkhoer bae jawr tsawrhaq nae taef nga. Saqlaq maqbur dawq bae teudeuq garkawv nar saq maqbur dawq narhaq nar siqnya mae. Aermawf geuf nar beu dawqcar luf pyur zanrma-aer muiq nya laer ma lawr. Aqdui ghawqmya pov-ir zaq dawqcar car taef nya teu-a laer tov noeq maqngeur deuq yawf lawr. Aqdui dawqtsuif bae ya narhaq dawqcar narhaq ngae, ngar tiqghaq dawqcar geu jeq-eu dawqcar khawfni narhaq mya mae khawfni laer khoer lawr khoer maqnarhaq dan nya-aer ngaq baenae narhaq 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 narhaq-awq maqnarhaq dan nya laer khoer nmr-aq aer ma. Teumirnae laer nmr maqcar ngar jir ni-eu. Aer-eu ni zaqler mya deuq yawf lawr, maqmya kaq narhaq ma เพลงทั่วไป maqaer, Kalizaq dawqcar maqngeur khawfni lawr nar, ghawqmyani jav mya lawr nymr beu. Aer ma, yawdoer ngaeq-eu jeq khawf jav, yawmuiq ngaeq-eu jeq khawf jav, daeq-eu jeq khawf jav, jawq jav mya lawr. Aermawf geuf nar beu dawqcar teubymr, teubymr taef maqngeur-awq dawqcar yawnymr nymr laer ghawqmyani jav mya lawr lawr. Dawqcar lor deuq nar, aqgeu deuq keuv gaq keuv-ir taq maqsiq lawr. Sawr nae taef-dov-eu dawqcar lor maqsiq dawqcar lor bymr jir ni-eu. Aerkhawf ni guiqlanq zawr pyeuf nya lawr. Miqyaer ghoer gaq taq arnavni zanqler paq-aer ghae nya lawr. Narni noeq maqdov nya taq. Iqnan nawr ngar tiqghaq paq-anr bae gaq ma laer ngae aer ma. Aqdui aqda aqma pyeuf ghaq khawfni aer ma. Meuq nar aqdui ghaq zaq pyeuf-eu aer ma. Meuq nar aqdui ghaq cawq pyeuf-eu. Aqdui aqda aqma-anr gaq-eu khoer gaqnya laer noeq-eu khoer, khoernav maqtser gaqnya. Nar aqda aqma nae zaq-anr bae gaqnya laer noeq-eu khoer, khoernav maqtser gaq-euq nga lawr. Nar aqdui nae aqyawf ha cawq-anr baenae gaqnya laer noeq-eu, khoernav maqtser gaq-eu nga lawr. Aqdui-anr baenae Miqyaer. Nar teumirnae nawr ngar aqgeu jeq mrluf aqgeu jeq janrluf maqkaq, aqyawf aqdui-anr bae siqnya-awr, aqdui-anr gaqluf-eu Miqyaer pyeuf nga lawr. Nar teumirnae iqnan nawr ngar aqyawf-anr bae yagaq, aqyawf-anr yagaq. Yaerdawq khofdawq tserdawq aertaq-euq lawr. Ngar-aq nawq-euq Miqyaer ma, ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq taq bijawr. Ardanq bae-awr dawq tov lof danq bae taq tserdawq jav gar nae, taqpan aqma mawrkawr taq taev, duq khawf taq tanq. Teunav keuv-aer taq nga, aermawf geuf nar bo Miqyaer nuighaq taq bijawr, nuideuq-anr bae nawr taqgaq-ir de laer tov-aer mawf geuf nga lawr. Aqdir aer le nar-aq, Miqyaer teughaq, arlawr, Miqyaer teughaq, arcuiv ขี้หึง laer lawr, aqdui ha ภาษาวัยรุ่น nae geuf nar meur ขี้หึง น้อยใจ-eu teulof jav nga, arlawr. Nar teumirnae Miqyaer, Miqyaer nuighaq taq jawr le laer lawr tov-aer taq geuf nga teu lawr. Nar teumirnae aqyawf aqdui-anr gaq mirnae aer nga. Nar teumirnae aqda aqma beu, aqda aqma dzerdzaq nae nar beu teunav maqngeur siq-awr cawq cawq taq ngeur nar aer ma. Cawq cawq taq-euq bawgawq maernmr bawgawq aqnmr teu khawfni aer ma. Yawqha-anr bae navmaqtser nuighaq-anr bae cawq ghoe-ir nar beu hawjeq mya lawr. Nar khoer navmaqtser nyiq ghaq aqbur hawr aqli cawq cawq-eu ngeur nar aer ma, maqngeur nar oe mr bar dzaq dzeur-eu ngeur nar ma, nuighaq jawrgar maqgeuf mawf-eu beu-awr. Teumirnae teulof dur nga Miqyaer jir-euq nuighaq maqbi jawr mawf-a, arlawr. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq teu-aq, arnavni gaq-euq maqsiq, arlawr. Teumirnae Maqaer jircoer nga arnavni gur-eu laer aernar, yawgor paw aernar jir arnavni gur nga laer maqhaw li coer ni-eu. Yawnav paw aer ghae nar jir ni-eu arnav keuv nav nga laer maqaer nya. Yawhuiq paw aer ghae nar jir armur huiq huiq nga laer maqhaw doe jir nya gar keuvni huiq-eu nga lawr. Miqyaer gaq jeq. Teumirnae yaerbof leudeuq-anr baenae haw-aer ngae tiqjawr aqdui jir aqyawf-anr gaqluf-eu heu iqnan gaqluf-eu nga. Nawr ngar Miqyaer-anr gaqluf mae arlawr. Ghawqmya ghaq laedzae arlawr, nawmaf arlawr gar bae hawluf-eu ghawqmya ghaq aer ma. Laedzae-awr nae iqnan nan gani iqnan wancav ni arlawr. Aerkhawf ni nga pyaq nmr, ngar jir iqnan irkanr dav-ir dav-aer arlawr. Nga pyaq nmr yaer yaer mir tiqgar maqir-a, yawqghaq nav irkanr bae nae uiqler nae jawr ma. Aerkhawf ni ngar nmr duidui mya. Lawkeuv kar-euq lawr mirnan nae uqcif cif le ngae khoer-anr uqdav ler-eu, uqshoe hawr-eu kale keuv siq arlawr nar khoer, lawkeuv kar-euq duidui lar mya nar, maersawq lanq-anr nae uqkale-eu khoer laer garma laer-a laer yawghof yawngeur-aer bae uqduq par moq lar nya siq heugar bae. Nar, ngaqnyir aqha jawrgar teq-eu navler nae uqduq moq laer mya bur laer sharnoeq sharnoeq jawr nae tiqhaeq ghae nae hawr uqle taef-a siq arlawr. Geude bae-awq le ka, ngar irkanr bae, aqdui Miqyaer gaq gar arlawr. Haeq ghanrsaer aqdui nymq-mr 60 ghaq byanni hawluf nga, nymrcif tsawrhaq teuv yawmyaq nga-awr, Facebook jir ni-eu เปิดการมองเห็น gar nae paq ir mirnae nga. Teumirnae Miqyaer gaq-eu mirnae nawmaf jir-euq hae, iqnan gar mqdoer law hawr-eu khawfni aer ma. Nymrcif yaerdawq khawqnymr pawnae aer ma hae, tiqhaeq nar kar nawr saqlaq daqlar lar dav mae, tiqhaeq nar aqbur deuq lar dav mae, aer tov dawqdawq-aer jawr haw laejae arlawr. Nawmaf lawnmr-aq สุดยอด สุดยอด mae arlawr, สุดยอด laer uqnan paq-aer nya mya nga jir ni-euq aer ma. Gar mqdoer law hawr khawfni yawsher naqli 7 laf-anr nae 8 laf, 9 laf byanni teumyanr keuv ngaeq ngaeq par jawr nya mae nga jir ni arlawr. Tiqjeq ngae maqjav gar dur gar nae-euq ngaeq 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 nar bawr 9 laf-anr keuv ngaeq keuv ngaeq keuv tov ngaeq mae lawr. Aermawf geuf nar beu, aqdui jir gaqluf nga Miqyaer bae, arlawr laedzae luf nga. Aermawf geuf nar iqnan nawr ngar Miqyaer-anr gaqluf ma laer noeq-eu teu lawr. Miqyaer aqdui-anr baenae jeqhu gaq-eu mir nga laer bisiq nya mawf mya lawr. Yaerbof teudeuq-anr bae ghoe-awr nae, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma. Arlawr, aqdui iqnan heulof-aer janrluf-eu ngar, heulof-aer iqnan heulof-aer ngaeqluf-eu heu-aq, arlawr, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae ngaeq-eu ma. Aqyawf-euq garkawv sarkir kamq luf nga, aqyawf yawmuiq jeq nga. Aqdui tiq ghaq paq-anr gaq nar, aqyawf yawmuiq ngaeq mae-awr, aqyawf yawdoer maqngaeq ya-awr. Teumirnae ngar jir ni-euq aqyawf-anr gaq ma. Aqyawf-anr gaq mirnae, yawmuiq mae de Miqyaer-aq laer tov-aer aerluf geuf ma heu. Aerkhawf ni iqnan ngaq nae gaq ma laer noeq heu-aq, aqyawf gaq-eu jeq-anr baenae daeq dzaq ler nar, aer ma, darkawq teu manr manr taef yur nae laer daeq dzaq ler luf-anr khawf durler paq. Teumirnae iqnan aqyawf-anr gaq-awr nae heulof janrluf heu-aq, aer ma, ngar siqnya dzeur nga, Miqyaer ngaq-anr jeqhu gaq-euq mirnae mae laer lawr. Teumirnae aqdui jir-eu heulof-aer laedzae luf-eu, heulof hawluf-eu teu-aq, aer ma, nawr jir Miqyaer-anr gaq-eu mir nga arlawr. Nar aerkhawf ni heunav maqtser siqnya paq ghae ja, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui jir heulof gaq-eu ma laer, nan-anr nae aqdui yawqha-anr yawqha aernoeq naeq, nan-anr nae aqdui-anr baenae yawqha yawqha aer teur naeq-eu yawduq lavbaw-eu tiqjeq jir pyeuf mya arlawr. Tov lof-aer maqaer naeq taq, yawqha-anr baenae tov maqaer teur naeq taq, maqaer zif naeq taq ngeur nar, jaqlaer bawlar ngae coq-ir nya. Miqyaer ngaq-anr gaq mae-a laer teu, tiqjeqpaq gardzaq garkawv puq le sawq ngeur nar, Miqyaer laf beu, maqhawsar nga-iq, teulof pyeuf-ir nya arlawr tsawrhaq yaf daef-ir. Teumirnae, mirnan huqnan hawr-eu yaerbof dzawyaq-anr bae ghaq bif taef siq nga. Ghaq baqbaq-aer nya jeq yawqha baenae arlawr, ngar pyaq yaerbof dzawyaq ghaq baqbaq-aer nya jeq, garjawr nae nya-awr jeq pyaq coer maqsiq nya jeq. Garjawr nae nya-awr jeq-aer jeq nar maqsiq nya jeq taq, Miqyaer garma can mir nya jeq laer, uqler ma laer noeq-aer nya laer aer jajawr-eu mae. Nar teumirnae, teulof ghae keuvlar ngae, aer ma, teulof ghae javlar ngae, coq-ir-eu yawawq nya. Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer maqsiq nya taq-euq nar, aqdui jir aqyawf-anr maqgaq taq-euq ngeur nar de. Arlawr, Teumirnae ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr yaq deuq coq-ir coq-dzae ghae, tiqdeuq-aq nar beu tiqhaeq taef coq-ir, tiqdeuq nar maqnoeq gar-awq coq-ir nae jawr laer lawr, maqnoeq gar coq-ir nae jawr tsawrhaq navnmr-aq, teudeuq arciv guvlar paq ghae lawr. Teumirnae iqnan paqma der le nar ngar jir ni-eu aer ma. Tiqpov nar, or Miqyaer gar mrluf ma laer noeq gar nae lawr, aqyawf gar taef mr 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 jawr, Miqyaer gar mrluf ma de, mr mr jawr, heulof-aer maeq maeq jawr. Aerkhawf ni tiqpov nar aqyawf nae aryamq zmq-eu tov lof ghae lawqmur lawr parbyov-ir nya nya. Teumirnae haeq ghawqmya jirdzaq jav aqyawf nae garmanr kaq-ir-eu. Teumirnae teudawq yangaeq teu taq nya-aer ma lawr. Miqyaer ngaq-anr gaq mae de, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar jir aqyawf-anr gaqluf ma lawr. Aqda saqlor ghawqmya pov guiqlanq dawq maeq ngae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer gaq ma, ngar Miqyaer ghawqmya pov bi aer mae lawr, aer teu, aer teu-awq laer aer bi aer mae lawr. Nar teu nar beu aqdui-anr baenae yawqha yawqha aer teu naeq-eu tiqjeq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr, arlawr. Mirnae iqnan, arlawr, yawqha navluf laejae-awr nae, heulof-aer, arlawr, jawr-awr nae ghaq yurgeuf Miqyaer guiqlanq huiq ma. Ngar lawr, tiqmir saer tiqmir, arlawr, har ghae nya gar nae kawrma lar kawrma laer lawr, nae le ghoe laf-anr maqbi byan ler le laer laejae luf ma de, arlawr. Laejae luf-awq ni tiqhaeq nar byanlar keuvlar nga, arlawr. Laejae, ngar jir-euq aqjox ghae nae yawluiv luiv laer, yawluiv luiv laer ngaeq-awr nae dzawgeuf nya paq-aer ngaeq nya paq nga laer laejae luf ma de, arlawr. Teumirnae nymrcif nmr-aq, yawqmir yawqtav nar ceuq maqgar nga, arlawr. Aer-awr nae aqkar nawq ngaeq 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 nar haeq ghoe laf-anr ngaeq byan mae teu laer parbi mae. Ok, guiqlanq ma ma-aer lawr, hawrjeq nymr tiqhaeq jawrkaq-anr baenae guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav ngeur nar de, arlawr. Awqshoe bi sharcaw lawr hawrkhawf ni sharcaw naeq nya taef-a aer lef-awr nae, hawrjeq kar nawq guiqlanq sharngae sharnaeq taef-a de, arlawr, aer lef nya taef-a. Ghae siq de. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de, arlawr. Ghawqmya ghaq lafnyir paw mawr ngae aer ma, hawluf ma de, nuima janrnya nga laer lawr-eu, ngaq jir-eu janrnya tiq-anr janrnya mya-aer khawf ni laejae jeq khawf ni javluf ma de, arlawr, guiqlanq heu ma. Kiq haw muiq-eu laer ngar de jir-a. Saqlaq, saqlaq maqmawr tiqhaeq myanlar mya, arlawr. Guiqlanq ma saqlaq-awr. Aqmeq, aqmeq de. Nymrcif nar ngaq da jir lar-anr ngaq heu nar ngaq da mae de, arlawr. Ngaq da jir lar-anr, ngaq ma jir lar-anr jeq nga, arlawr. မင်္ဂလာပါ ဆရာမ tov lawr gui jeq nga-awr. Yawqjawr navluf hawtaq mir gui nya taef de, arlawr, paqma dir nar maqgui nya. Yawnya nga de, guiqlanq ma de. Aqbur saqlaq ma-awr jeq, arlawr. Guiqlanq ma de, arlawr, guiqlanq ma. Maerjur jur, murjur jur-eu laer durler mae laf, saqlaq ma. Murjur jur-awr nae maerjur jur-eu laf. Aqdui arcuiv maerjuir juir-eu, maerjuir juir-eu jav mae, arlawr. Nar, hawr nae murjur jur-eu, arlawr, maqdur ler-a de. Maqdur ler-a. Maerjuir juir-eu nar aqdui lafkhoer anr-eu jeq pyeuf nga, arlawr. Aqdui tiqjeqpaq geufmawf-eu maerjuir juir ler-eu yawjeq majeq, haeqgar baenae bi haw nya nga, ngar hmq jir maerjuir juir ler mya de, arlawr. Heu nar ma-aer pyeuf, arlawr, ngar haeqgar geufluf hmq pyeuflar de, arlawr. Heugar, aerkhawf ni ปกติ haeqgar nyaef nyaef gar nae maqnyaef luf-eu gar baenae bi jav laer lawr, gar jav-awq anr ler mya laer. Yawjeq majeq hmq ngar geufmawf nga. Ngar geufmawf. Ngar teu hmq baenae maerjuir juir ler mya. Geufmawf-eu mirnae, arlawr, geufmawf geufmawf. Gusheuq aqda saqlor haeq laer maeqnaeq laf. Aqdui lafkhoer anr hmq nar, maerjuir juir ler-eu hmq nga, arlawr. Maerjuir juir ler-eu gusheuq laer kur nga. Nar hawr nae murjur jur-eu tiq hmq, murjur jur-eu teu hmq nar, haeq lawr lawr, hawr ngae ba aqdui ha zaq ngae janr haw maqsiq. Ngar janr haw de. Dzaqma lor, dzaqma lor, kaqmur haeq ngaq ha euq laer lawr, teu lof-aer. Murjur jur ler nga khoer-a, kaqmur dzaqmawf-eu bu lawr cawq jir ni-eu. Nar cawq nymq ngar hmq geufmawf nga. Nar tiq aqpaq yur oe nae nawr geufmawf mya laq, nawr hawjeq mya lor. Yawmuiq-a de, nawr geuf nar hawjeq mya de. murjur jurluf nga. Nar hawr nae, naef saqdaq hawr aqdui-anr bae paq-aer keuvle nar, guirdeuv deuvluf-eu jeq-anr baenae yawf-aer-eu yawf-awq laer ngae, yawjeq majeq dzaqnyawq dawrnyawq taq deuq-anr baenae aer ma. Dzaqnyawq dawrnyawq taq deuq, dzaqnyawq dawrnyawq taq-eu hmq gawr bae laer jav mawr nar lawr. Maerjuir maerjuir juir nga khoer lafkhoer bae dzaqmawf-awr dawrmawf-eu toeqciv ler mawf-eu maerjuir juir-eu anr nga. Nar murjur jur-eu nar murjur jur jur javluf nga khoer ghawrjav mirnae, lar-eu de lar-eu de laer kur-eu jeq-aer lawr. Nar aqdui-euq maerjuir hawr nae murjur jurluf-eu jav-aer hmq laer ngeuq ler shaw ngeur nar de laer gheu nga nar. Aqdui maerjuir juir khoer laer maqpyaeq ngeur nar hmq nae bi gheudov yawduq baw nga. Teumirnae dzaqnyawq dawrnyawq taq deuq-anr aer lef nar, aer ma, dzaqnyawq dawrnyawq taq deuq-anr aer lef nar de, myaqmyaq ni-aq, khoer hmq nae bi gheudov yawf-awq mae lawr. Teu nar aqbar mawrlar-eu dzerdzaq-anr baenae ma aermawf geuf nar beu, maerjuir juir hawr murjur jur-eu teu-aq, khoer paw ma paw-aer nyiq paw laer tov lof durler nga lawr. Maerjuir nar dui lafkhoer anr-eu jeq lawr. Aer-awr tiqpawf nav aqdui jir murjur jur-eu aqjir parpyeuf-ir nya nya khoer hawr ngae yayaq deuq, yayaq ngae-aer keuv nar aer ma kaqmur-anr nar laer uvhaw ir mya lawr cawq bae murjur jur ler-eu nar cawq jir maerjuir juir nga khoer jaqmawf nga lawr. Heu nar murjur jur hawr maerjuir juir garkawv yawmir navluf hawluf ma de, aqnyir saqlaq ma-awr, ghaq byanlar mir-a. Tov lof-aer mawf nga-awr guiqlanq huiqma de, aerlawr guiqlanq huiqma laer jae nae hawnaeq laf mir-a. Saqlaq ma อยู่บ้านไหนคะ อยากรู้ค่ะ อ๋อ อยู่แม่สลองนอกค่ะ แม่สลองนอกนะคะ บ้านกลาง baenae jawrluf le lawr nymr. Ngaqda-awr ngaqma ngaq armawf laer teugar บ้านกลาง baenae jawrka le taq-awr nae jawrlaf nar heugar ghofler-eu ma. อยู่แม่สลองนะคะ อยู่แม่สลอง แม่สลองนอกนะคะ แม่สลอง laer kur nga lawr aqdui aqkaq-eu yawqgawr baenae jawrluf ma de lawr. Mae guiqlanq bi sar caw-eu jeq maqaer lef nga lawr, maqaer lef nga. Aerkhawf ni guiqlanq yawkhav khav-aer yasar caw jeq aqdui mawrdo ghaq siqsaq heu mya aer ma. Jawrsar maqdov ngeur nar, tiqpov nav mawrdo siqsaq heu jawrsar maqdov baqda barnae-euq guiqlanq saflar pawjir jawrsar maqdov ghae lar nya nya arlawq. Jeq nga aernar jawrsar maqdov nar gawr khoer maqjanr nya. Jawrsar maqdov nar guiqlanq dawq maqmaeq nya. Jawrsar maqdov nar uqduq tanqnymr maqle nya. Gar maqmr dzaq maqmr dawr nya. Aer ma, nar jawrsar maqdov nar ghaq byaev byaev ghaq ba ba de arlawq. Saflar jir baq teulof ghae nya. Teumirnae mawrdo siqsaq jawrmuiq jawrsar dovni arlawq aqdui yawqha yasar caw duidui nga de arlawq. Guiqlanq ma de, ghovshaw lar shawq mya. Awq, ok ok. Guiqlanq huiqma arlawq. Yawmir navluf dovluf hawluf ma de. Aqjeq laer laer, yawmir navluf dovluf ma lor. Ngar nymrcif taef-aer narhaq le siq de. Awq, ngeur ma de arlawr, yawmir navluf dovluf ma. Aqsur ghaq maqsiq ngaq arbar tirtir laer ghae mirmawf hawsiq lar nga le nga baenae. Yawmir navluf, aerkhawf ni ngar maqngeur nga lawr. Ngar nar haiq jawr nan dzeur-eu tiqnan ngae nan pyeuf nga heu-awr, 7 laf-anr nae 8 laf-anr nae tiq ghaq laer lar lar khoernar saqlaq daq-iq lar. Ngar nar 8 laf-anr nae 9 laf-anr keuvni laer teulof-aer arpyar daqtaq-awr nae larluf le arlawr nar, nyiq nan ngae mirnar laer yaerdawq khawqnymr jawr-eu saqlaq saqlaq ma deuq-aer ma laer janr taq-awr nae laer maeqmaeq-aer bijav le arlawr. จับตาราง taq nae lawr nar, smq mir ngae mirnar saqlaq arsanq lar la arlawr, saqlaq arsanq tiqpov nar, paqter lav-eu jawr-eu tsawrhaq, paqter parmar jawr-eu tsawrhaq laer ghanr ghanr-aer saqlaq deuq bimaeq lar mae nar, aqyawf myaqmyaq maeq mae. Nar oeq mir ngae mirnar ngamaf tiq mir-a nav anrlar ma arlawr. Aerkhawf ni oeq ghaq ngaq ghaq jawr le, ngaq ha tiq mir nyiq ghaq nyiq ghaq lar le nar, oeq mir ngae mirnar de. Nar ngaq mir ngae mirnar ngaq ha yaerdawq khawqnymr zaq dawqtawvluf uiqler jir-awr nae, car jaceuq sarkir kamq dawqcar daqmr laer janrnan ngae nan aqdui janrluf-aer lawr. Heulof keuvni janr laer aernya nga arnar, ngaq ha yaerdawq khawf nymrjawr saqlaq saqma deuq hawr nae-euq yaerbof jawryaq lawr gar jawr-eu deuq lawr. Khoerdeuq laer bimaeq luf le, teudeuq nar bimaeq jawr nga lawr. Nar ngaq ha le-anr laer nyaefkeuq nyaefso taq-anr nae tiqmir jawrnan janr ngaq nan ngae mir laer, tov zaqdeuq-anr ghaq bibif jawr-aer ไลฟ์สด jav le. Narkhof mir ngae mir nar maqjav-a arlawr. Nar shif mir ngae mir jir maq, shif mir ngae mir jav lar nga. Shif mir ngae mir nar naqliq kof laf-anr ngae nae shif laf-anr keuvni saqlaq ma maqli lar. Nar shif laf-anr nae yaef laf-anr keuvni saqlaq ma niq niq lar la arlawr. Nar teumirnae jawrnan janr kof nan ngae mir maqjav-eu taef-a. Nar khoer dawqtawvluf jav ma. Aerkhawf ni tiqghaq-eu myavpyawq taef maqngeur-a arlawr. Ghawqmya ghaq laer ไลฟ์สด tov lof janrluf le arlawr ngamaf lawr. Guiqlanq huiqma arlawr nymrcif hawlar-anr khawf ni hageuf ma de arlawr ngaq ha. Nyiq khof smr khof byan ngaq heulof janrluf-eu arlawr nar, maeqhu paw janrtsaf davle-eu maeqshi arlawr. Maqnaqler-eu naqler-eu laer arpyar maqjav ya arlawr, myaqlar-eu laer arpyar jav nga arlawr. Teumirnae heugar nae nar laf-anr laf-anr hawlar-awq laer kurcawq ma de arlawr. Guiqlanq huiqma de laf-anr nae hawnaeq lar-eu de. Maqmirkhanq-anr jawr narhaq luf ma. Maqmirkhanq-anr jawr nae narhaq luf-eu guiqlanq huiqma arlawr. Maqmirkhanq nae nar, saqlaq arpaq, saqlaq arpaq tiqmir naq laf-anr laf-anr-aer, tov lof-aer aerma cawqcawq tafluf-eu lafkhoer, tov laf-anr nae ghaq biflar mae. Aqyawf maeqlar ngae mir tsawrhaq armyav haw maqsiq-awr, aqdui ha yawqjawr nav hawjawr tsawrhaq deuq siqnya mae. Aqyawf maeq-ar ngae mir-a armyavni laf-anr gar dur maqsiq. Ngaq ha myavpyawq nar, tiqpawf nav daef daeflar mya laer khawf pyeuf-aer jav nga. Aerkhawf ni nymrcif tsawrhaq yawqmyav nga de. Guiqlanq huiqma, mar-aer awqshoe-aer lof-aer jawrmq jawrsar dovni aqdui mawrdo ghaq siqsaq. Hawr nae, garteq lef nar aqdui saqlaq paw arlawr guiqlanq dzaqtsaq tsawrhaq nga aqmyanluf ghaqkhav lafkhoer jawrnya ni lawr arlawr. Mar guiqlanq sar ma mar-aer arlawr yawqha navluf yawqha gharduq sharcaw nya taef-a. Yawqha-euq paeqzaq gharduq sharcaw nya taef-a. Aqgar jawr aqjeq mrluf-eu maqkar, aerma jawrmq jawrsar dovdov-aer daefnya ni arlawr. Guiqlanq sar ma mar-aer. Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq ha zanrma muiq-a yamq za-awr nae, Miqyaer-or, ngaq ha tiqghaq tiqgar jawrlaw hawr, tiqghaq tiqkhanq-anr jawrlaw hawr-eu khawfni, Miqyaer ngaq ha haeq-awr sher nawqnae bae-eu taq-eu jeq ngaq ha ya zmq-awr nae, aqgeu deuq-anr jawrlaw hawr-eu khawfni ngaq ha tiqgar janr-awr nae, tiqghaq lof-aer Miqyaer haeq ghaq ya yurgeuf nyani gharduq nawr ngaq ha muiq-eu keuka heudeuq bifnaeq taq mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer haeq ngaq ha nymrcaev yar lafkhoer nawq-eu gaq-eu jeq-anr baenae, Miqyaer haeq tiq yawr-aq sanqbof deuvma yawdui-aq tser-eu lafkhoer, Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae jeqhmq gaq mirnae ngaq ha jir-eu nawq-anr gaq-eu ma laer taq-euq yaerbof heudeuq, Miqyaer zawrma muiq mya teumirnae ngaq ha ghawqmya pov ghaq baq ghaq byaer, byaer ngae tiqjawr Miqyaer ngaq ha nawr gaq mae laer taqbi ngaer naeqlaf. Nawq-anr baenae jir ngaq ha yagaq mae laer taqbi ngaer naeqlaf lawr. Miqyaer nymrcaev yar lafkhoer ngaq ha haeqgar jawrmuiq jawrsar dovni mawrdo ghaq siqsaq khavni nawr cawba naeqlaf laer sharmawf mya. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha mawrdo ghaq siqsaq baq-eu nar, tiqpov-aq nav ngaq ha-euq saflar jir baqlar nya nya. Miqyaer ngaq ha ghawqshaq shaq-aer ghae-ir nya, nuinyir nyi-ir nya nya. Teumirnae Miqyaer ngaq ha mawrdo ghaq siqsaq ghaqkhav-awr nae, mrdzaq khawf dawr gar ghaq tiqbyan tiqlof-anr yawdaef daef nyani nawr cawba naeqlaf. Haeqgar ngaq ha tiqghaq nav mawrdo siqsaq taef maqngeurni, ngaq ha saflar paw ghaq baq-ir taq-awr nae jawr tsawrhaq jawr ngeur nar, Miqyaer nawr danqbae-awr nae ngaq ha-anr bae ghaq par nan khof naeqlaf lawr. Miqyaer haeq nymrcaev haeqgar hawluf-a yaqnyir tiqghaq nav maqbuf davlaf nya lawr hawr khawfni jawrmuiq jawrsar maqdov jawr ngeur nar, Yeqsur Kali-or, nawq-anr nae oe-eu guiqlanq yawdzanr saevdav lef-awr nae narluf-eu jeq-anr aqgeu jeq narluf-eu maqkaq, uqdzan larghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, Miqyaer haeq nawq-eu shiq nae tsiqshawr jaeq naeqlaf. Yeqsur shiq nae tsiqshawr jaeq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma nawr ngaq ha-anr baenae gaq-awr nae lavsav taq naeqlaf mirnae, Miqyaer haeq ngaq ha nymrcif ya ghawq-ir-awr, ngaq ha yufyar-anr bae ya yuf ngae tiqjawr khawf, nawr ngaq ha-anr baenae ghaq par lan khof naeqlaf-awr, nishawq nan nawq nae baetaq nuishuif arnan ngaq ha parya mawrdzoer-awr nae, Miqyaer haeq tiqnan saer tiqnan yawdaef yadaef gar mrdzaq khawf dawr gar khawfni nawr guiqlanq parbi naeq-a siq lawr laer nawq-anr taqshar ma. Nymrcaev ya lafkhoer guiqlanq duidui ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqnavluf-anr guiqlanq huiqma de, arlawr yawqnavluf laejae-awr nae jawr hawr, arlawr yawqjawr navluf cantae naeqlaf mir guiqlanq huiqma. Aer maqngar laf nga lawr ngaeq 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 nar ghoeq laf byanler mae laer. Aerkhawf ni, yawqha navluf jawr nae arlawr, arsaq saqmuiq naeqlaf Miqyaer guiqlanq huiqma de arlawr. Yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav luf de arlawr, uqcif yawmuiq de. Aqmeq de, aqmeq de, yawqha ghawqmya ghaq aqmeq laer bofdav laf nga arlawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Mar-aer arlawr, nymrcif heugar nae nar ghawq-ir ma arlawr, aqdui ha ghaqnaq naq-ir ma arlawr, ราตรีสวัสดิ์ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf de.